tangata o la uma, o e whakuatua mai i a te a. E le oti lawa e o i le whaawau. Le oti e, o whea o i ailo tui. E tunga mahue, o whea o i ailo manu malo. O le tui o le oti o le amasara lea. Na malo skoi o le amasara, o le tula whono lea. Ai whaftai le kua, o lea na whoa i na mai le manu malo i a te tātou. Tānu no tātou o li o te miso. Wā nei o le toi tūma le ora, o le whātua mai i a te a. E ui lava i noti, e ora lava ia. O tangata o la uma e whātua mai i a te a. E re oti lava ia, e o i le whaamamau. A ora atua tu vale o tau roto. I o tau whātua i le kua. I a whātua mai fo i a te a. Lau sunga i le tatai o sāmi. Ia lea ua tau ni mai o sā, o le whatua o le sunga le ria o a. Mo ona tua sāmi. Aftai tātou lalo mai lalo. Ia, o le awanoa maurunga lea e tui nātu i tātou sauninga i le vaenga o le tai au. Ia, ua foi le vale alofa e wala i tau fungana au. Ia, me uma e whapena ona anga le iai mawalo whai. Ia i le malanga le wharatua o le awao, ma le nganga whaarano. Le aua, whātau su nukma manu o le langi i le manu manu kātua i o le pua. I o nese, Samoan te wha. Ua whātau su nui foi pa ia o aingina lua. Ai te ngane whioi o le talalelei. O whalana ami ma whalana lafo i uma. Wāwe tua ma na ngāru na whaia. Vai atu le langi ma le langi leo le pare tua o le pionga. I le ria wao po le tausi. O le telenga atu i whare wha. Wha tu loa tuia. I whaia ma maru. Ua sautu whawha i le reitai au. Ai whaatai o maua so mātou wa wanoa. I le ua mapu mai i mōta nei. Le sā o le pionga. I le pare tua o le sunga le ria wao. O tu atu ma le whaalo. Le lei ao na motu le paa ko iloa. Le o tala i le tūlangi le simu. Le wai, o le whaletua i a Filifilia, tui whale wha. O se tasi o poutu toa, o le mākutanga atina. Ua afu le lea, na nangarue, tonu o le mākutanga. E le ngate i tō whinga, ai whapelpo i whamauku koina o le mākutanga atina. O le ala lea, e alo aina i ofe o le reitai au. O le le toi foi mai i malanga lea. O ke tau leo sa mātutala. Leo le atapenatu. Le whaalo alo le mātutanga atina. O le iomaneste sa fuati o tapā. A wāle usu ngā whono. O le tua o le mālori pa le tua o le liawa. E le atam paiatu le mātupā. Hau. Sanga sana no fo fata sine nei olanga aole nei uamala oe e ova ota uale mamoe Atu foi telenga. Fatu afish. Wala ua launga tua tōna tōna wā. Leo la tamu whaiatu. Wala wale alofa ia lai tai ngā ia. Al mātutanga tina. O piunga o aso whapendei. A wai le toi maua le reitai au. Pe a maku atu whare matu le sāo. Whare tua le au. Nāua mautu atu le ngā mai. Le mamori atu le whaiteu lea le mātutanga tina. I le mea alofa pātau wā lea. Leo le atu ina atu le au
whāwaro le nei, ma wale alofa leo le sinu. Nā tu pane leo nā tamu whaiaki. Ia, wa ia o ai ngana lua. Nā koe whio mai le whionga i Aumale, i mo le te vai. Se ngane la whionga o le suru, ma tui whare wha. Sa mātou tala lea, ma te tere la usuma le taitai o sauninga. Ma lo mātou ma manoa. Ia sau mauri le nei aso. A wā le usuma whona ma le tuor malo i le whaletua o le ria wā. Mātai. A talo whai le nei vaenga o tai au i le soafa maulunga loto lau tele o le tātou li whaola o Yesu Keriso o Nasareta. An talo whai le sao mai o le paia i lau whai ngā wenga mo tau whaletua e mese o le maa me sese ma le lasi ma le maa pue ma le maulunga o le tātou maafutanga i ona i tū tele ma i tū taulangi an talo whātu ma o whalo whātu ia i le suafa manu malo o tātou li whaola o Yesu Keriso o Nasareta. Tātou whelai i nei vaenga o le tai au. E mole mawina toi sauninga ma toi tūlā. O le ona whine a le atua i lunga o nei whonga ele ele. Awe o mali liutoa o maumawai au penga o le taua maunga o kile poai awane iai se sau awane iai se ua i ante uto o whanua o tupu ai taulanga o wana lafo ina ai tali tātoa tari tā saulo, peise I na le whauina o ia e le atua. Na iaso ma le tātou, au whanga poto ma le tātou, ia I whātasi la loifo le malu o le atua. E leo se whinangalo I le tātou maafutanga, o se tau whai lana wauna taitai ma le wharetua. Au le whinangalo o le atua o tātou whailo ia. O au lona whinangalo e tū tasi o le tau e velo, whātō le maa e tongi le maninoa. O le tae le angaia le whinangalo o le atua. A upu e yopu na au mai e Iova. Wa ave e seina e Iova. Ia wha manuina le suafa manu malo o Iova. La tātou talo. Iova e le atua lo mātou tama. Mātou whaafitai ma vi ia lau fio I le nei tai au. Ina ua ala whai loa tunu e whanunga mātango fie mai a te oe. Wa e whinangalo e sopo latou saifua mara mātou ora. Leo o mātou au whanga poto ai I le manuia ma le file mua o lau fio. Ina ua sopo atu le malanga le maliu ma le oti le poua mamai. Au awhia mai mātou e manuia o lau fio. Mātou whola wala mai le nei tai au e mori mai le sā. O lau au na whine. Leo o tō ai ma tau nuu I maota malawa, meso le malu tāpuai o lau fio. Mātou whaafitai. Wāle li I o lo lama le whiri ma le ti apolo I lo mātou olo. Ai whaafitai o lo e tauwhi mātou I o au. O lo e awhiwhi mātou I lo walofa tūnoa. Le ala leo le uli mai o le mātou. Malanga mai lunga o le ala I le nei tai. O la mātou sauni I tāpuinga ma le vi inga o lau fio. O wato e sauninga o lau au na whine. So ani mai lo wanganga e amata e oe, whai ue lau fio. Ia tu mau I ante oe lo vi inga. Tu mau lo mātou whatawa. Iesu whaola o mātou wole mo mātou talo atuai nei. Amene, ma amene. O le apese le au le vi inga o le atua. Au ma le vi inga o le atua.
fola ina o tala leia le atua e wala i whaitawina o lana whionga pa ia. Sunga ina o i atofa. O le whaitawina o le whionga pa ia le atua. Tātou te maua mai lea i le tusi o le lua le koronito i lo na matau koe lima. I le ua whaitau le whai upua mua se i whapau mai le whai upua ono. A o le tusi o le whenga inga whou. Whaafunga maia se i o whaitawina. A waua mātou i loa a whai e le petia lo mātou whale a pitanga a whale lalolangi. O ia te mātou le whale mai le atua. O le whale e le whaia e lima e wha mamau i le langi. A wako i o mātou whioi le nei whale. O le naunau tele i le fia wha o fuina lo mātou whale mai le langi. A whai foi e wha o fuina i mātou. E le maua i mātou e le lava e le lalava. A wao i mātou o i le nei whale a pitanga. O whioi i mātou o lo mawhatia. E le ona ua mātou loto i na to e se ina ofu. A ia wha ofuina
ina ia tafa tō moana ina le vale o i le ola. O ia foi ua ia saunia i mātou mo le nei lapa mea, o le atua ia. O ia foi e fua i mai le whaamaoni o le anganga i ata i mātou. O le nei, ua mātou loto te tele e le au noa, ona ua iloa, a o mātou e no nofo i le tino, ua nofo ese i mātou ma le alii. Ia anga le mai le tua i le fola ina o ana fionga pa ia i le nei tai au. Pafte atu i le fionga i antofa o le talainga i ana whai sunga i le wao. Ia mo le whaita wino o le fionga pa ia le atua. Tawina ia lofa le lii ma wha malama. Ana fionga ia ai maloto mo finangalo o tātou mawhtanga. Mai ia vea lana upu, tā pena ai ro tātou wola, tātou iai, ia i le nei o langa le tu mau. Nā tō naua i ante oe le porokalame o le wha moe o le whare tua o le awao. Ia tātou te ngai lava i le porokalame, ia i peo na tu ina mai e le sunga i le taitai o le kālesia. Ia, e la usuina e le whanau, ia po le au le pese lea, le viinga o le atua, au ma le pese lea, ia ona o leo i tātou i mo le mau o le soifua o le whaletua o le au, ia po le tina o le ainga ia tui whalewha ma le amwhine, ia ina nei vaenga o le tai au, ia na usu pese le au, ia o le viinga o le atua, ia ona so mai eilea mo tātou mo le mau, ia ina nei vaenga o le tai au ma le ngana whaaloalo. Bye.
nantu ile malu o tanto mafutanga sauninga ile tayao ya wa mori mawole soifua auna ya mal tanto mafutanga ya mal fatua ole wao mori mawie ya ole sunga ile wao ya tui falfa ya mori maulo na lua ainga wo mai masani mori maulo na tolu o sui ole kanisia ya mali mori mau fale nganga o soifua auna ya ole auna le tua ole wa amir soifua male ola ya ole sunga ile taitai ya wa ole kanisia sunga ile fomai Aumale mene Aumale ya amanole tu inatu ya imoli mau ole tanto sauninga ile tayao male nganga falwa Leila tua. Jamie Uma. God is good all the time. God is great every day. Tell somebody, God is awesome. Hallelujah. Say fia mai au tot fa no ma ki bo kang yo le fe sa ka. Ya ai le foi ese murmau. E momono whatarofa tu paiambare malu tatu au fia sua sunga i whawhengainga tau lami ngata foi lea iyo ainga ngalua iyo oni wo foi ia e whaasino le tina e pea na whai maire taita mai tala yuku au mai ele atua to ave ele atua ia fa manu le sua fole atua amen o tatou tangata o tatou malam mai le fiongo pai ale atua o le unga rawa le o tatou a tatou le uilot ia tatou te le filoa i mo tatou tama fatan mai nga e ana tangi loto ma maringi roi mata ia o lo almaftanga mo sia amen. Ia foi sina o tamai mod mau i le maftanga foi maletina ia o Filifilia ia na soifua mai ia me lua sur valu afe i wasera valu sur tau sanga apena na soifua mai Filifilia Aumale na tuina mai lea e lona tamai o lima o te tausia ni masina lua maltolu lua o lua tolu la solen fa pea ona fa paia i ma ua sakramento fai poi bonga lua fe maltolu yo la solen fa pea i ona fa pi e ele fa i o tamalo i tenere ya ai tu mai tuar fa i o tama amen ya mo o tausia e loa ia ma whai mau singa whiangainga. Ia o te mori mau ma o foi maftanga ia o se maftanga mawhana. Ia e foi teime e rungala roa ia o tatonu e rea se maftanga e le lei pe e te miumam solonga lei e a teime o whai e whidi mati Apollo. Ia o te whaftai ia ona e ma te nofo mai ma si o tō lua. Ia lo ia i tōnu alwa alwhautanga. Amen. Na o sau fui ora te tōnu alwa alwhautanga. Ai sau e afa. Mea? Ia oi. E a teime tū ai tōnu, e teime skepu ai whafo, e koe sau kongu ia ai whaftai. Ma futaro foi ma le tina, ia whapena o na whaongaina reo langa i ngā luenga le atua. Wa mati mafuta mai ia mo ia lotu ia leini tofinga lotu na iai ai whaftai le tina ta whapena ona au mai ele atua moro ni tangata na mausari iai le ola whareanganga whaongai fo i tonu ran fi au maranga ruenga
Ngā te nofo mai foi martina o tele i o ana tiu te tono ngā ruenga rea tua. Ngā te nofo mai au a veia ma presidente i lau taravou. I o taitai a re chief. Ta whai ia e rua so tō rua wa amia e rea tua. Wa ana le tina ia te au e re John Mastanga tina mai si me whapena. O mea ia e rua sa whapena ana ma nofo mai whapena ana uona iai buru nima. Ne ngata lau taravou, ia e whapea vi ingo rea tua. Tele o te mi o te saua i o wharongolongo ia o ngā pese a Filifilia ia malakto au. Aso mai whai o ngā pese o te nia whanau. O te nia. No whautuara ia le ia i so tōrua. So ia ke o ke ngi se oka mai. Na fiuka mai ro ke ngia e whai mai. E pure au whai ngā whangau o me le ia whangau ro ke whai a. E awa ia ra kouma a pongpongu ia lau le ri. Ia le ri ua walo ia. Ia ke longa ua te rese whatu o tō e whanau ia la tim. Ata fo idea i o ra o ngā sā. Mastanga tina. Au taravou o le si reo na pito la au sa whapena ona i a tau a veina le telo tau sanga. E mariu foi so tō lua rea foi uto e whae e ele presidente na taravou. Pe o uranga wa aia ia no wa ai o no la whare nganga. Ia o maua ia mastanga whare unga li se wandu tae au. Tere mele na whaia le tina moa. Noi foi a le se tina, yo wori a tos ai. Amen. Rei wa suru iwa pasene o magu a inga na uku ele. E tina. Kasi al pasene na ia. Ala dua whainga ruenga sa. Pagu al pasene no na ia. O mea uma. Na iau. Paporo karameng na ma a inga. Na iau na au. Alua i maftanga. Tau sanga e luafe sufa yuni rona sorima. A pena antu mai re tua sona loa tahua mo maua. Mai tai deo koni. O iro wa e ua tau suire le alo fortina ya. O te ro fai atu ra ona o se situ. A ua aru atu alo na mbalosi. E tau singa orang tamo. Rau ava ai e whainga e sumato a ingo al mātamare. E mana o e sasi se mea. So o se mea ia onga o lava se turou o rona uru. E le misi e le sepu wa ai o tina tau singa o rantama. Wa mea fwoi ra rantama ma mea o iste mi pita te manawa mai o tarera wā se turou maru lea. Ya tu mam se idom domi me ota vai me kango e fai ore fai kei ya e fa kai lo loto ia to se fatu le lei moa telo me ma a inga e o tau sanga ni tau fuafua mai e tele fe ona yu a inga ro ma to ma futa mai o tu fa fine ma ro usu fi we vi mo o tagua e sao e wa mai kuera e o foi so to lu FT na wa mai te a ata sa ro tara fa ro to wa o na o le sa mo pa wa ro la tu nu le wo o se mina sa ha bona tu tuila o te ra fa ra tu nu ale le ro pe e va au me ale tu le no fo ai na tu tuila ona e o ero sta te fi se wa o foi o tanga tai para ai ti e mene o aleli yo pero sina fa pongai o le ferua le pita se fefe tanto ai o aleli ya le ho sa o uso fa matara mai or matua sa o ko mai va ai o mai pio mai nei ele a to se to su ni e ta fa no pita o le mo to mana wa e fa matara amen fina o to lo matua e fa se visa o ta fa va o tau sanga ni
are wa ya de ari fai se visa ya lo o ta dia ro ta tu o no fo nei te tuila amen se ma wa inga e ma ro to ru me ma yo ole le fa wa ru ma to ai no te de ro fa ile ka ro le ta to mo no ma sin di pe yo a fi wa fa me va la i mi ko wa mi ko sa wo ya o mi ko yo si ma film tu ma fai le lea mai foi are tin titi o ma o lima yo ya e fai ma e au e wala au asa waru o la me fai e alua e fai pa tu munga o pepa so se mea mateo ai e ya o ko wanga o ngare nga me e sai nga sai dia ar fa ku munga o mea uma e makware i doa ma se mea are ai na to rua e ara wa e nga wo ki a kon na ga ko ya o te fa tai i le tua ono le a via foi o tō rua e o fa penana te le se swinga o ranga te le se awa onga o maua mai le foi tina tai atu foi mātua whare anganga ono le whangaina foi o nei futangata i e ai whare anganga ngata foi lea i o le ola e tauna o lai amen ma pewe na mātua wharangolongo i le mātua sauninga la sari te men matua o le ngau e o ngā matangi mā whae te i roa i oe amen e o ngā hui whawhita au le o mai e te marama i lo tangata moro tangata amen pe ma whai ona tātou whaisinga i whawhita au men e o le ma arosi o tuatara noa ma le loto ia ona baba i atu o le tō te arara mai ma tātou whaatasi le nea son mun mawina o ko sauninga o tina e ta ilo e nā nei i o mauruma amen whai whai tō ia e nofo e ana wa ia e whawhitai tina whai o na a bia le atua o ia tā pena ina fo isi o langa lei moa au se whaawai wha pena o na o ui ai ma tau whai pipi i ai pia i wa a whaatang whawhitai fo i ia malu tātou mahtanga ni foi i tura toa foi loto ona baba ya tu suru i aingo fa pena na wai mai ngata foi dia yo o wo fa singo ya Filifilia ya o nisi mea yo me ana ya ma ua i ta ua foi ya auto wa te longa ya ua pauna o se morimau ya ma se tara fa pena na morimau ina foi de oranga ya o ma futa i foi Martina ya Filifilia, Nio, Aumale Sulu, Scanlan, i le nei tūrā o tai au, pa manuia tele le atua le tātou mātang, o na tuapo Jesu, men. Tole au va ver tu esi a manore si amatu ai ia e papi amatu le mon maure usol ni taia na tole a toto ia fa mai no tai wa au ro ni taia sam fai nga tato maftanga le foi ua tu tai tanga le sa le ai malos le nga mo feta la nga te ni sola e la tal tonu ia o sa mo ona fanua matapu fanua na tu le o le e tu ele wa una il to e maniti a tino pi samen ni taia no fa tu lo le mal ta we ele mal mo le tua le se salta la maneira o fai ngā wenga pa ia le tu lo foi lo tu ra ia yo le te lakta le va maru le sua sunga il fa fe nga ma fa tu o le tau sia le maru le tatu ngā wenga i tutu ila nei
Mangalo ila se leo sarai le ni tula ro taia. Ia le vi ingo le tuai fa fo ia te ia. Ole nei taia. Ia le manatu e. O aso fa pene ia le whaingo fie. Pa le whaftai ni taia o e mai o le e toa se uso. A le taimi na mātou mau e whamtara. Kolo mai lo tua whine i Amerika. O le lai titi nea. Ka wawa alua i nei ma tui whaliwhai pe i lata lama fta. Tangi whate te i o mai. Ai re o lai toa whaila ui titu lau al tai au. Ia o whatu ala notu. Mai wao. Waru whi ia. Ia o la ngona o maftia. O la tala i le tai au. Talo whai alis. Ia wao le di ina. E umaro i au le wiki on matuai. La tala le whai a jei. Te le fia se e se vai o se e se o. Mau te langona o se langona o nai a tātou. Le ia se mana o tupu ia mea whapea. Le angai e tele mafta. E me se o to o lua e la tarata i wha. Ia o nei tai au. Whafta i le atua. Pe ana sangunua le di awa. Ia o la al whaisala mo le ala leo tangata o kumon nei o la. E le ia se alo mai ei pe maualunga, pe tupu, pe te mana o ai, pe te re mana o ai. E tātu te hui ai le awala le. Nei lata e au, ia. O singa mori maupu po o i le soifuanga o Filifilia. O te rore tau e le li le o leo te tau tō mā natu i kua. O le lua, o le o toru le. Ai le loa e whewhea. Pea no wai o whaiko o nginga Samoan a Filifilia. Ai wei ma le lira, wāturu tai ha. O le si voi meo te mori mawai, o au o te asofit, e mau te ora i lotu i leona. Ai whai mai lau, tua o i neiru. O mai atua, o rei tō mai ngā teiro whale lo uso voi le pango i amare, teine. O whapea, lono inga e aroa o le lotu, ai atu loa inga le tā whawhau tein matu wha. Ia, o winga i o le te tau mana tuai, o na usau nei mato o mai nei le iwa fitu. Ai whaato a mato o ese atu i nei le lua whes ururua. A mato o i New Zealand, te mila ne lau mato o whamausui Australia mai whaato. A o teimi umau te kolo mai o Filifilia atal te whonu. No whamta rai whiwhi au mamafta. O tangata leo Filifilia. E rei se temi ma te wātua o au in-laws, o la ua lea tala noa e tano. E o le to o lua o le, e pei o ni au, poi le e matala i au ta, a sta mālo le o to o lua mata inga lea to. So, o na hae te soifua. Ia na ata leo sta mālo ama. E whapena fo i matala noa nga mata, tala o Filifilia. E umai tu i atu i whalewhal telefonu. O la e mai whapane lo uruna. Whapane lo umaruane i wātua. I le mā ua ia wā. O au o rona tua ngane, o ia o rona tua whin. O winga mā rie na o Filifilia i le teitai o kolo mai tari atu e. E te taua o Filifilia ale tari telefoni. Ia o teimi o mai. E wala au mai ai matale atu Filifilia. Whamia oi, sauia o mai tatu tawha. Mai le whai atu ai le li lea ai angangai lana ngā ruenga ma. Au ata whia wa ai mai a. Ia o atu stein, ia lea o solo. Ia ria i le tua olo, ia i le langi ma le o le wha ma. E tātou te koe whiloa ia i ma le tina Filifilia. Ia, lau sunga i le whawhengainga tu lou o tu taurangi. Na mai se le whalitua. Ia, ia i mawhanwhana o le tua. Lala vai le whaisalamo o tāmita.
Ia, o le tātou i unga lea, i le aisesi e tuwha mauma, paua o lea, ua misia lai te ia sia tua whine. I e sūwha ia i rana la uma, ia e whanono, whamawhan whanono. Filifilia le tātou wari whao. Wai rei ase se nofo a whamawhan whanono. Filifilia Iesu o taimi whapene. Ro atau nu le upu le o rana la uma. Ia e whanono, a wae whamawhan whanai. Tio fo i tangi tā vita, e ui anu tuli lona te rio Absaloma, ai li wa ai i ai le pateriaka o tā vita. Na ia uyo wam whapea, ta fia o te sui ai o. Pe lenga o whanau, pe lenga o taitoa. Lea ua sola ni malanga ni malima. Ia, tau ia ina i alufa maile atua, awari tia mea uma o sauninga ma toe piau whamawai o le tātou tua fin. Ia maua lunga iso na vi inga i le nei asu. Ia o nufuafo Iesu. Amen. E mo sina tama ia manoa se whaupoko atu ai le suangane. Ia, mo le silafia le aufia. O au e lona tolu i le whanaunga. Ia, o au uli anga tele senu wefa Scanlan sufia. E fia whaupoko i le moli maua le tuangane. Mafutanga fo ima le uso nei, ua lewa na mafuta. Ma ua manio, ia pewa pielege kenen kou iloa nio ia pati. Ma mailawa ingrei, ma o ngai. O whau maile i tāwhuna. Ia ai alusio kuangangi sa iri, o ngai. Whakau waawhea si mako a inga mako whiolangi ai. Ia ele i loala, ele i umala, hea o ngā apati. Peo le mea ngā le vai e whapeo se utuangani. O ngā o ia sa ele whatu le a inga. O ia lea sa alu e whainga luenga lea lava e whainga luenga i le wafu. Langa ngā luenga lava lea ngā mako mafuka mea mako makua. Ia lea e whaau ai mo te teimi nei. Ia alu lea le mafutanga. O le tinama le tamai. Pai whi au i vai lima. Pai la lau tala. O le uso nei. O ia ngafa ma pelaue. O ofu o sio tinafo. E le misi aso tina, aso tama. O teime o mai ai. E le misi le wha ofu. E le uso lea. Ia walonga foi se tautua o Filifilia i tonu sio matou a inga. Ia so matou a inga, ele o se a inga whatau waa. Ia, ai sawa, aia lava le afo, le losiosi a inga o le uso lea. Me lea i momori atu ai fo i le whawhitai. I mātua fo i tu lou le whawhenga inga mara whaitua. Ona o le mawhitanga fo i Filifilia, ia e loa lava le tama tangata ia tū maanga. E latu fo i Filifilia, ia e le tau whatonua. A te wa ai atu lava ia ale ona na tupu i fo ia le whawhenga inga ma le whalitua. Ia ai whawhitai atu se au lua mātua tu lou lua pa ia. Ona fo i o le mawhitanga fo ia a nioma Filifilia. Whawhitai le lua whaitama fo ia ia nio. Whapea fo i pepi. Wa fo i nisi se ia o le tuangane nei e vai ai tono lo matou a inga. Ia whaamangalo le tuangane. Ia a le whai mai e whewhere wa aleli. Ia au te pole lo te sauma le tāwale. O lo tāwale alo lua ia lele nunga pe ale ngai ki tono tāwale. Te tā o hoi tā e mai o. Ia ngai toi sau e hoi le i tō atunu. Ia ai peo se toi whaapopo atu le nai le tuangane ia sala. Ia ai whaftai tele lawa mo le matou awa noa. Ia whawhitai. God is good all the time.
Ia, o lo ingoa o Margaret Langford se pasara. O Priscilla. O le afine le o le first cousin a o Jackson. O Jackson. O lan tamamalo tina. O le tu afine o Harry Terrence. Tina la o Rosie Terrence. Ele estemi na moli mawaya o le mali o Jackson. Ona o joe balau e se atua o e agu i fōtanga le matungtanga duena. O nela tai hou, o la pasina o molma. Ele o se moli mau o se mafutanga ma Fili. O moli mau mai a matou whanau a Rosie Tarrant, ma si Alio Tarrant. O lo I foi se si o alo o Alio foi. O le sinato fine o le Tamao Jackson Tarrant. O la moli mau la. Matou mafutanga. Whanau Harry Terrence, whanau Rosie Terrence, whanau si Ario Terrence. O le mafutanga leo o le mawhana ia. O le whanau o lotina, e tō tele an teile, e rini an tama. A o Harry Terrence, tō tele i ona whanau tama. A o le alofa i o nei tama i a matou. O le alawa mea tupui, i utulei, i matou aina. E mua o atu tama ne pui matou whanau te inia e Rosie ko Adio. Wa e mamao ia auro i ili. O a uwhai te mina o fwoi mai e o umala o a unga whatenza usmai. O so o whainga ruenga le LPJ. O Jackson ngai tonu o le laundry o iana supervise ai. O le alawa le mea o te mana o e whai tonu o le surgical ward. O le whaua se whata, whai o loka tonu po le alawa mea o te mana o ai. O te alua i tua i a Jackson o tangi iei, e le mawhaina tu, e alua tu lawa e whauma mea o te mana o ai. Te ngālawa na le whainga luenga o i ala stona ai, e alua tu ala stona ai, e whai umane me o te mana o ai. A o mana o fo i whaopopo ni i e afu mani tanga alunga ma solo mo le surgical ward. E tangoa ai a tusi umai lalo surgical ward, o na mo moli atu le te i a te au. O nila le te fitala no atu ai, Priscilla, I am so sorry. O le so lua fo o Fili o a o lo nganga nei whanoa noa i a o na to tele i o nei au a inga a wa lua tangata whailona a inga no fo le nu e no fo ai a wa le se whaata singa o se au whautuanga la masalo se au a onga mo tato mo le lumanai tato tau mwhai e whaatasi pe whaatasi tau sanga tato mai whaatasi pai tato to anai stato mafutanga ina ia mawhaina i loa lau whanau ma whanau lau whanau tau whanau tau whanau o na manuia lau tato mafutanga o tato matua au tu mai na tato so Kelly I love you Sheila I love you too ia ole stama i mol maupupu na whamalulu atu le mafutanga ngai aso ia manuia ia to e taimi o le tina, ai le o taimi la fo ai o ia, ai le o suafo i Jesu Kiriso. Amen. Ia o te mga ko le wo ku ka lolu pesa ko mabulu mo foi ku ma ngai so fa ka mari ni so fa ngai ma wa res pa io le ni mo foi ma fole sia ko na fa mo wo ko foi po sa wa le ku ka nga fa dai nga sa mo sud ia la ku la ia fa smol ba man ma fa ia ho te leo ka kowele Filifilia lo ni tangaka ia lo ngoa o a rasi fai u Aumale sulu fonfil o ni tingan mama fka pe ia o le makua I kamaki umai e ngei
o u foi ai pa fiu sio ki ngai ke lo kai ma mafkanga a video ki nga ke sa inye ke mus si la fia le sunga fia ngai nga pa me de fa ya sai ne so sis kaki yang sa ngi maki mafuka ya fiu sio ki ngai video ku ye de kalian telefon ai peka sa kia fong yak sio kama yo umbale ulor tina ai ele so mulma ai kasi spesio so mi makifa ma vai mi sio tina mole foi o fa ana mortina mama fkanga Pambanguya meleli ile fafonga
tula ia tu nei ma le awa sawai. O lo ingoa Diana se pulonga Tarrant. Sa ule awai le sauninga Show Brother Check. A se uso a keli sa ufafu. Le nei la o mawaina le toia so le afine. O se afine foi lea. Pele ia se au. A se fai pesa o mani mawia check. Taimi unga. E o mai ai Show Brother Check. O se o sister a keli nei. E mama, o te saulanga ma lau whanau. E asi. Mai pe ana tau tana I foi se tasi o uso ia Margaret. Ma tau ainga whape whialwhani. Le nei la o tula ia tu ma lo fia tele. Jesus is my savior. He is my, yes. Yeah, vi ia la male ali'i. Ilona alofa ia te au. La ngona foi, ua mai foi. Ai o sa tonu la male suafa manu malo Yesu. O lo ia te au le teimi nei. Ua o fia lava. E ui lama na o le mawaina le service check. A o le ali'i lava tātou maafuta I teimi uma. I ia lava non suafa manu malo. Check, man mia lo malanga. Teimi na ufoi mai e whafosa o wadu pu e wata I lunga le crave a check. Sa o whai e check. Sa alofa ia te oi. Le nei tangata pe se tu whinga ia te oi. E ui wa o au lava. O se o to o lua. O le prada la ititi lama ngā check. Taimi ia a whape mamisa ma se o to o lua. O ke sulu ia check. E pingi check le li ilea. E vi ia lama le suafa manu malo. Ia e ui lea. Le unga lava lea mātua. Tingama tama. Whawhetai lava. Se I whai la si o moli mau se. E lea whiwhine lea. E la ititi am pu le taimi ma whawhea ngai e malinei a whiwhine. Taimi umai o mai ai a keli ma check I whawhu. E mato mai e malau whanau e ma aia si o brother si o sister. O tangata mua lama lea whawsotai ma lo tangata nei. Malau whanau. O ina, o te loa mai ai fōlinga. Fōlinga fia asa. O ina fōi, e te loa mai ai le tangata le lei. That's an image of God and Jesus Christ. I'm really happy. Awa whaate ia au, le taimi sa mātou o mai, o lau tala mua lava nana o fōi mai ai whafu. Mātou mai loto e asi si o uso. O Filifilia, pa mai ona mātou alai whale mai, ui kalo whai. O le aima o tupu. Ai ui lava sa whapeana ule aluatu wa ai ia. Tele lava le pisi o lo tangata. Sa o fōi mai fōi whafu. Ai o le nei tangata, ona fōlinga. Mata ata I tēni uma. E whai loa mai ina se tangata le lei. Ia te au lava lea. Le lei mai te tonu, le lei mai whafu. That's the way Christ loved us so much. Ia o le a fōi o le. O le moli maula I titina, ne tai au. Ai se e whai pesa o pesi. Mo ia. Fiu, filo wanganga. Fiu, filo wanganga. Anganga sai. Fiu, fi mai. O te no fo filemu. Fa'asa si mai Yesu anganga sai fiu fi mai dia Emmanuel lo malanga ya praise God hallelujah. Tono le ale le ua to ia le tātou tai au. Ia le ave lo fo se whaatalanga o no le whaatalanga le upo le tua. Wa uo tālu sanga. E le ta ua lo whai. Ai o te sau mai whale anu. Whawasenga I whai oe le wingo le mōi ma le maso tanga ma tengele. O te sau le a ingo o solia. Ma fo mea mai AUVA'A I whale aru. O le maso tanga lea ma le tenge lea. O le mawhasino manga lea ma le tenge lea. O le matupu anga fo lea ma le tenge lea. Filio. No tau mawhai ai lo loto e
te o mai luma i e momori mai. Le angai whaingata mana o ngoro ai. Tama. Ai Filifilia i te leo taimi o reise tu. So se mea e tupu tatu ai ngai whareau. E vili mai whareau. No whaafso ta i leo filia. Le ase me mana o iso lia. Le ase me mana o ai. O mea nai tangi a filia pe a leisa utu. Tamo whaila vai momori. O lo momori mai la lo whaanga o lo ai ngai AUVA'A i whareau. E ui na leo mai. A leo whaia o masu. O lo momori mai. Alo whaanga o so si osi sa su. Ma si osi sa su. Ma sina fou. O le ma sina o le whaamatere i whakaasa. Tasi lea tangata. E sulu ma i ili whare tua. E ala i mea e whai. Tangi mai whai mai e fia sau whai atu. Tu loa. So, a ele sau mani i e vai se lua se fu. O te le whaia so pe mita. Ua le sau. Ua nofu. A lo tangi mai. O mori atu o rofaanga. Si o uso ia filia. O mele leina. Ta oto mai se mele leina whai e lea tangata moa. No tau nuu mai le iwa. O sau i nei. Ia whipu waki. Tō ai mai runga i. Si o tamang, si o tina. O sau. Fou lau pa ai sosis. Sosisi la tātou. Te leo taimi o soatu filia. Wa afal pu sosis. E filia. O ai leo wa aia sosis. Elei ma se tala le tama ai sosis. Nofo a. Ia, aruai. Le mafutanga. Te ia ilisia so le wist tato le teine le tū lea. Wist tato ia tia. Whaiatu. Sis. E ile teine le wist mai ia. Ea, le asau tala. Whai me e whapewhaing ka meking i ai. Whaiatu ia walelei o kei. Na walu mafutanga ua. Wai wano ua o whalo le ainga. Ua o mau whalo le ainga. Ia ua mata whona fua mai ngā luenga le tama i le ainga. Ia le aso mua na fua mai ai ngā luenga le tama i le ainga. So toa whine ama so tinana mua. Whalma. Lei momoe. Ai na nofo ai whalma. Whamanatu le aso whanau o lang tama lena mo li mawaile sunga i le awa. Ai to e tili fo i eitina. Teina lena wist mai atia. To e tili fo i whalma. I le poa lena whamanatu ai le aso whanau. Whamanatu le aso whanau ai tope atu na wist i whalma. Ia uma lena ai o le keke na po. Au hai fo. O toa fine fo i wawawe i whalma. To o tolu ma whanau. Filia. Ia. O e ano ulo ai le pase le ingilisi a mene. Nana onga le heruai. Ana le pas. O toi fo i mai. Ai o oea na e whai mai. Tangi mai sa utama i fia sa whai. No fo roti nala wahal. Ai no fo e wha wawe me nā leina e tu ua tatu a ima. Ia, talo sia ia o le tau nu mo o lau tama mo oe. Whai mai a manuia, le ale me a duai ai manuia. Ia, e lua tangata na au mai a tia, o ulava tangata. Nā toi ina leo, ia malteine lea, ia ui leo. Se o toa fine o le tau nu, ai na olo i mata o tangi mai, nā tinu mamau. Ia, pau ia o tala. Lava ia tala i te ua. To unu loi mata. Ta ua lea leo i whaipe lau i lea. A ia manuia tele lau malanga toa fine. Ia so i fua. Ma ia manuia le tātou ngātang. God is great.
every day. And it's when they die out. And so like yeah, to my hammer. I mean, how? If it's simple, my I'm so there. See, why? You know, you have to say. I do like it. I but when they are so, you know, I want to add some name. I want for you to know my lesson name. You know, we want Siniva. Aumale from Filifilia. It's a biological sister. It's really Samoan. It's a million. It's like, you know, say, Lord, my toe malanga no may pia. Yen mato take time malanga, ye pizza yan, ye wade, bow my own now. Fat out to live in my. Yea. So la ema lo to my land with a sin and mulima. You will leave out, but Aumale over in a year's hat, so no my. Yeah, I know how many solo, my for Yemen to an ear. Say, way. No, yes, I look silly to life is in. What am I? I put my head if you're by ear and to say Salamo, that would value somebody. Pursuman Tassi, Papelon fight a wing. Only langi, you for him a lang. O en if I buy in that to allow her to her, my meal to my. My Salamo was so my fan. Pepo more. My lalo langi. A mere tum wine. A added ear. Leato low. May on enough way. Lona winger. Bully how there to weigh me amen. I'm just a patty more soon. Bully how there to weigh me. Bully to us so for our own Filifilia. Amen. So I says, I don't know. That's amen. Lord, tell a lot of Emma for far will it. No summer on a tall Anna for it. You know, longer Malui, our own get tour. Never I let tour. I don't look happy on the fight. Like I'm a time I let tour. Amen. Yeah. Tell on it out of Filifilia. And tell us, Mamma of Tanga. No matter I tell you like Titi. I stay in my mouth for time. And to Mulima, she's a caring person. She always texts. Like, who's about getting a text of Filifilia? She always texts to check on my cats. Said, my boy, you're so. Famana to be assaulted now. As of a pena, Lord to Tamaiti. It takes my young. Yeah, tell me a text my little Italian. If I take me a text, who okay, lay a pacalafa away. Yet when I tell you, they can't tell it in the name. That I let to Olona Lofa. Mr. Foyolona. So if you are a woman, so if you are for in a model too. Yeah. So my family, Valio per ear, Aumale, for 2 for a Priscilla. The little left at AUVA'A. Molheu to the man for I tell there. Before you so much to a man at home, what if I don't have it to my Aumale from Filifilia. But for a year, night to Hanela, it's him also. Molheu to the man for time. The Lord tell it, tell me. But to my tongue, the Lord tells me, my Lofa, Filifilia. I may say the most important thing that I want to raise after I look at Filifilia. If you want to hear to Filifilia, no longer. The tell us if you know that to a Mawa or no land out of now. If you hear that to I look to see. So I to if I the finger
Awa pe le sai ngano tele. Ya na mali e fo ini sti fo sai no ana. Ya tato unga le. Ai e mata mo fie so I fu nga due tangata e bala Aumale tua. Ali. Bala Aumale tua au ona. Fa ma oni le tua. Ma wala tele. Ma wala sai. Ya mai ke kai ya. Hey, ma wala ma lo se tau se so fine. Ia le tua ne uma e te loa se upule ona tai ia le tua ne uma wa saunia tai le tua no soifu ona le usu ia ona Yesu amen. Ia le atua. Ia, whamanuina pia le lo whamalanga leo le atua, ia no whapea ono mwhaanta tau potu e lalo I folon whale tapuai, mo le mawina I fwoi le aso o le uso I Filifilia. Ia ne I fisiringia lo ne tangata, ia wa use wo wa mai a le uso I Filifilia. Sa nufo lawa I lalo ma fau. Ona tawa na usa o whaisa o moni mau. Ia pe tai o le aso whapitona nei o le uso. Ia tau lava ona usa o whaisa o moni mau. Ia wafa I mafutanga ma le uso. O le tau sanga lo awhesu matoro. Tau sanga nana a mata mai a iona o maasani le uso I Filifilia. Pe tai na o tu wan mafutanga I nei. Ia wo sui foi mea wo alala I malfana ai ele mafai ona tua e vili atu Filifilia meli atu o le telefo o lava po o asionalo kate te I lava le meli atu se na kuata sistema na o fu ya vate fa o ngai te ne tu le of ia sen malitau o ma o ne fai to nga mi fa pe ai le taimi o le mali o le tama o Filifilia fo ina la yon o wai mai sa o musua o na o te le mana o te sau e whaatau wa se mea lo fo te sau ma ai petai na nau atu ale uso o te sau sa o te ual maftanga le aso lea ai ele I te wina tama o na o pikinga fo I whanau petai ia o matamata tulunga Facebook. Ai o vai atunga. O le foto tu mai Filifilia fal mai. O meli lo iai ka sis. O nga foi vai tu fal mai. Ia sis. Wa o le uto mai fal mai fa tulunga. Ya lo ngasingas. Ia na ta au mai lo so ia te. Au la bala utala. Lo te tele fa moi le ali. Ya mantua foi o le talo. Petai. O tato manatu, ele o manatu I o le atua. O tato wala, ele o hala I o le atua. Ai o te whawhatai le uso, o na telefo I ona whautuanga I o ni tangata. Telefo I taimi whamalosi mai I a te au sabalinga. O se tangata e loto alofa, o se tangata e anga malu, o se tangata e lau mata fia I taimi uma. O te whawhatai le uso, telefo I o taimi e fsosoani e te au mat whanau. E ui ai na ua mamao, ma ese le whatawhaita o langa o tapua I ai peitai. E le o mawai e ale mamawhtanga wawa lata ma le uso I Filifilia. O te whawhatai fo I le atua. O na ua ia a mia, le to atas, o se pele, I o tātou loto manganga. Ai tu ua le to o lasio I tātou.
Ia pauleo sina mau. Ile nei tu lao le tai au. Ia whaamanuina pea le alufa ma le angalei o le atua. O le suafa Yesu. Amen. Pea le tua. Ia e mua na whatalo whatu le pa ia man mamalu nei tai au. Nei whesilingia po ai tangata re wawa o atulunga i nei. O au o Princess Annie Lino Samata. O lo utina o le kuingi o tulei la matatu le lino. Ia nofo lava i lalo. Ai o show tama sa mai nu mama ala o le AUVA'A fale ula sa tawa ai wa failangi fo launga. O se moli mau nei tai ao o se wo o se uso fo ia Filifilia i le tai ao nei. Taimi uma lava o te moli mau pe ona silafia fo i tatou totele. So se post lava se si e whainunga Facebook, Filifilia e mua comments. O Filifilia e mua comments. Taimi uma fo'i e langona al whaavaivai i le ngaluenga le atua. O le uso lava, taimi uma e reo mai lo siau whanau. Lau whanau tua tele lau whanau. O taimi umai leo mai leo whanau le lotu o le anga sartai au. Hale message aku, vili aku. La mea wale au mai e kamai. Peise awa onga taua mo au, ai meise foi tato uma. Tato whamalosi ngā wenga le tuarta. Taimi moli sa matanoa in Filia. I le te au se fulu lua li po. I le mawhaina ngalo ia tea. Tala Filia. Annie. Lau whanau ia ngā mo le atua malana whina ngalo. Annie. Au maita miti le lotu. Ia. Taimi mawhoi e vai atu lo Filia wa ula amai. Whai mai. Usu sau pese. Ale wa alu. O le mea lea wa lai no tu lai. O te fia usu atu le pese. A wa anga whapea foi le inge. Foi mai usu sau pese. Pe o au le kengi pese. Ai whawhetai le atua mo Filifilia. Ono se awa onga ta ua ma te le na wa ia whaia mo wa ma shok a inga. Ia ai whawhetai le atua. E le mea e le ngalo ia Filifilia. O tai au uma au whelua I pasisha matau a inga. Mateo mai tai au piki Filifilia ma Shantama ia leu se atasi ma whanau. Matau o lea. E whai mai a Filifilia tu ia. Au lea kako kie e whapea. Yang kie e whapea. A ele mea le ngalo ia Filia. Alu whapea, sawi alu I aua, sau alu I whanga alu sau tu Filia. I lua se futa la pasesi. Pau lea o le tangata e alofa. Ai whai aku ai, ave lau kupe e whai mai. Kuungai ngai whai e se mea ka mai. E alofa I whanau le kalesia. I o le mea lea. O le a urusu ina I se pese. Ia e awalo whatuai le uso, whaftai Filia manuia lau malanga. I le nei tai au. Ole malanga e anga I atu I le nuu. Le wha moe o le kerisi ano I atau nuu. I le ai le ana fola I na mai. Mo I tato e le atua le matai. O le malanga
Ele atua le tai au. E leile atua. Taimi uma. Ia vi ele atua le tai au. Ia fie fa firu ia tu. Suma fa fia minga. Atua. Ia me se pa ia me na malu sta toma tama ni fiafi. Ia o ala tu mala ia. Foi sina mo mau. Ia la afutana foi mai. Atua ia finia. Mua la mo mau. Atua ia Filifilia. Ora o mamai a le mai tai company. Tanu ma fai na rena mai ma Filifilia. E ma te malo fa tas. E a mi foi ma o e tai e ingi ne ivi. A ma ola ma te ni ivi ma le usori. E ma te atu fai ma to e ngai ngola lau ai le fai nga venga. A tomu mai ma o e tai ia ma ro ma o ma fai ma ka ka usoi e fa ma ke ko e pe ma ke ulo e tai e pe ole ala na ole sai fai se mo ma o na si ai ne uso ma ole uso foi ne ala ia ono au wai mai ne ka lisi o te fafitai e le uso e a Filifilia. Ona rona wala awina foi o me tangata. Te sao te au na I laro I fo lato e kalesi. Ia lia mo fai e ona o lalo le whaatanga. Amen. Ia vi ia le atua o le lona lua o la o mori mau. Ona le mato e kalesi o le mawhatanga tina. Se fai atu se mori mau I le uso. O le nei uso. E se le whengata e whaangaru ngata o wingo Filifilia. E tāri a Filia I le ata. E whailo se mato whanatanga e tu atu rore a manoa I a Filifilia mo sana saunoanga ia e whai mai ana ia o ia o le ale meo au tasi e le mawhatanga o le mea ale na pe o le ale na le sao e whai se molima. Whaingata la wale matou mawhatanga ma le uso. A meri atu foi Filia ia te au. O me oro whai. Ia o le whai le tia o tamarta e au. Atu Filia
whamani anga ngā lea tu e te ui. O lo tausi o mātua. Whawhitai awhiria o noro na marofa ina i o na mātua. O te whawhitai whai e nei uso. O nora o whanau. E mo tō vai mai la o whanau. Lo o whaungai nā tuku mai. E hao ngā. E hao a o ngani nei uso. Whamanui ai nā i whanau tono le whaotanga. E awe lewi inga man whawhitai e tua. O no le nei uso o se uso alofai. I alo mo whanau le kale sia. Awe lau whawhitai le uso e whiria. Kawina ia manuia lau whainga malanga. Tasiri atua maui. Semua mau pupuk dia. Nasuafa Yesu. Amen. Tulu lava le na malmalu le atua. Ilo nofo mai la lo pe wo sa lo loko le anga. Lo loko le anga. Le mea mo mua. O lanu o lo te waile malu le li. O situa ngane ya siaki Tarrant. O kamo televisi. Mo o tau le iloa ina. Le lala e ho le mato nu o tu le. Le va'a number 1 between Samoa, ma Amerika Samoa, le fautasi. I le ala whaai mai o le te wangane ia Elia, ia tuhiau no malu, whaale tulu. Whapea foi le whale tua ia mo, oi, ai le ialu pea lau tala. O le lau whapea tu, o au, o teneu tu lei. O kulei uma I tu ye lua le nei foi vai, le tu le vai, ia mama tau lunga le maunga. O grandparents o mo tasi nei tangata na langa ina le ekalesia lamo sa I le taimi. Ai meise tua ao makerita ia masi o sister-in-law, doti o lo ala mai. Le ekalesia lamo sa I utu lei ina ua watu leisi vaenga I le lotu I lei tu. Ai nofo pea mātua o le whaiwhe au I atawai. I le nei foi tu. O te lei loa lo la alo. Whate ia foi. Whate ia foi. Ona ele I awai I le maliu sion tama o siaki. A o siaki. Ma akegi. E tua sa lava pe mako ke le feiloa. Pe fia ma fia kausanga. O ole pasta plani. E ngofu foi ka ma lo palangi lea malanga laka unga malanga handkerchief. Fa pe lava ia lai lava e hol langa foil te vise. La ua masi ko ingo the man. Ka ko amaligo foi pi ino maaya. O saunoa na uma o na whai na whaaleo I soifuanga o siola alo. Wa oa inga ia a mātua. O te tautone, whapea fo I mātua o le sunga al whawhea neina. Omo, o leisi lea o student e lea o ngā sā, ma le au Samoa. O la whaavai mai le o la Kerisiano. E whawhitai o lo o lua. A vea pea le torch o le ngaluenga le li. Pe la iti, pe toa tele. Whai mai foi le uku.
e sili aku ko e kiki i lo ko kele. Mana e foi sa noanga siuso ya tiana. O lea lava ele ke alo ngaloko fipa. Awa o lea lava e tutu mailo na mafau isi o na nu o tu lei whapataitiana. Ai, o mako nga ola whakasi ai. Kua tofu lawa ka ngaka ia maalu e whai ia nga inga sauningo leo langa ai a mako whekauinge. There's that beacon of no utulei, right, ya mako, pe o lai lava e wheloa i pea. O le whesoka inga la e o mako, mai o mako wola, whale ananga nga wawai ai la ko nga whawhana wina o mako wola i puspa ia. O lewa wa aia nga duenga atua a tamaya hale. Ai mai se silo makua whasauwa, o whasauwa ia grandma o mo o Filifilia. Ai whawhkai, o le vi inga mal whawhkai mon lava. I taimi whaano e noanga, e koe whangu mai ei le isi ola whaa kele aku, mea le lei. Because e tofu ma tātou le nei o langa, ma le unique talent whaunga. Vai le mata ngō fio le ola whaasoa o si uso lai titi. Whawhetai, tamā, mō, ia ma le a inga aua whaanoa noa. Ai mei se foi tamā ia tawai, wa nofa mai, o le mfuinga e alu, whai makua kukumelo o nganga i kulei. Whawhekai ke le leo fia o lo uanga noa. Ia manuia tō e no le ne yaso masauninga o whanau. Amene. Hello, my name is Shirley Siloy, the oldest of Tony and Diana. I'm going to keep mine short because I just got in last night and I haven't fully processed everything that has happened. I met Filia when she was 12 and I was 8. She is the oldest grandchild on our Tarrant side. And she was the first one that I had really thought of as a sister. I was the only child for the first 10 years of my life until my brothers were born. And Leah she was it for a long time. I'm gonna miss her so much. She was our Facebook queen. If it was happening in real life, it was happening on Facebook. She was taking lots of photos, and at first I'm like, oh, Leah, it doesn't have to go on Facebook, but now I realize why she did that. It was for memories. When I was creating the lanyards, it was so hard to pick photos because Leah had so many of everyone, you know, of everything. Different events, President's Day, different holidays, and I'll miss that about her. She wanted to commemorate everything. Even when we were in Washington, she would come to Seattle. I'm like, sis, it's okay, we're just at McDonald's. No, I want to take pictures for memories. I'm like, okay, I get it. She also thought of us all the time for everything. When she came to Seattle, she always brought something for us. When mom and dad were here, she always took care of them. She always took care of all of us for everything. When Aunt Spule passed away, Leah was messaging me, and I've been going back through our old messages, and it literally feels like she's speaking to me right now, just telling us to be strong. But it's hard, right? It's hard for us to grieve. Leah's the first one. She's the first one from our generation to pass away. And a part of me is so, I don't want to say angry, but it's just so hard to believe that she's not here. I haven't even said the words Filia's funeral out loud because it just doesn't feel true, it doesn't feel real. Especially considering that we were here 6 weeks ago, literally 6 weeks to the day, and now we're back. But Leah, I love you. I'll miss you. I'll think of you when I see your chocolates at Walmart and your cookies at Walmart that you loved.
your crystal light that you always ask us to bring. Thank you for loving us, taking care of us, especially Mom and Dad. Colleen will take care of Colleen, sis, don't worry. I love you. Ia, via le li le nei sula le aso. Pe ona tala le uso. We were here 6 weeks ago, and now we're back. It's bittersweet, the circumstances, but we're here with Mom and Dad. Well, Grace. Neu so la kiki leo Filifilia. Man mai ka ile ku ki opua. She may have been born from our auntie, but this is Filia's baby. Before I lose it, I'm going to read what I prepared before I forget. Okay. Wait. Sila melihat kalian. This photo here, reading from that side, says 28 May 1980, that dash, 5th of February 2024. Sorry, because this one doesn't have a dash. From the beginning to the end isn't important. That stupid dash is important. That dash matters more. That dash in between the years is what matters more to me. You see, that dash represents the time that we spent together, not only those who loved us, who still love us, and those who know us. That dash might be small, but it represents the years me and her spent together. The most important thing is how you lived that dash. So think about it. Think long and hard about that dash. Because one day, it'll be your dash. That dash, make it important to you. Because one day, your families, your friends, your enemies, your important people will be standing up here talking about your dash. So starting from now, I will appreciate my dash. Because I will never know, just like her, I might be gone in 5 minutes, and that dash is important to me. Make sure that when it comes to your time, the people that come up here talking, speaking about your dash, make sure you're important to them. And make sure you
appreciate and love what these people say about your dash. See how she's crying behind me is how I feel right now. Because of how important she was in my family. Not only to my mother and father, to my extended family, to my siblings, her friends, but to my kids and my husband. Yes, I said it, my husband. There wasn't a dry eye when I said to my kids, Nana called and said she's gone. It brought me back to what I was referring to, that dash. Please, family, take the time. Think about your dash. Call your families. If they're next to you, hug your families. To all your enemies, you think about your dash and hug them. Give them a kiss on the forehead and tell them, I'm thinking of my dash. And my dash will be important to whoever's going to be standing up here and talk greatly about me. Me and Filifilia are 8 years apart. But it feels like we're 2 years apart. AUVA'A ngi kana kaya maong Filifilia. E whaapenga ka eo ke makua wang ke umi a Filifilia. A whaku nou. O le kama makua lea lo ki ngāma lo kama. So o au, so o puanga lo Amerika. O le mako mawhkanga foi. People might think I'm the strong one. No, she is. She's taken the role of daughter and son to my parents. She's a teacher, a counselor, babysitter, and everything to me and my kids. She was my second mom. That's why it brings me back to that dash. Please make sure your dash is important to your family, your friends, your loved ones, your enemies too. Mom and Dad, we're all in this together. I love you both. She loves you both. It's sudden, but just remember we're here too. Filifilia, this is not a goodbye. This is a see you later. Oh, wow. Fai mai ngai o ke lai kua. Alo isu sau pese. O whako vai. Makua le loa e ka koe e ka le sia makankar ka kua e ngala o rap, pe o rap, wailo. O au le fia rap, le fia siva foi. Ia langa o kiukir kai vela fala. O kang whaasolo ka polokalame. Ia ai alo whamaile le nei tai au. Ono o Yesu. Amene. Ya, ave sau pati e vi ai le tua. Na vela ya o tina ya Filifilia. Ya no atule le amno le kalesia. Ya na o tuaile le amno muli o tai kalesia. Ya o tamale o
tua le wa malenga kalon o te moa e whatalofa, whawhelua e atu. E pa ia male malu, ua mwhai o na sumai. Whatai lau whionga sao. Whatai nei o ainga. Ainga fo i o sumatu ainga. O mai mahasani. Ai mese le e kalesi e pele utuleni. Ua whaafunga. I mon mau ese. O lene yaso. E mori le nganga whaatai. O nolo oto wa whio mai, mano oto wa lofa. Ia Filia. Mori le nganga whaatai tele. Ia la tau uma o e na nofo tatalo mo Filia. Whaatai fo'i. Ia la tau uma o e na asia Filia whaimai. Ua mai a on o tau whaafonga. I le lasi. O moli mau. Filia. O Filia ne whanau o ia le a me. Lua school valu. A fe iwa se lau valu sfulu. Isa vai. E na fo ina mai le atua mo hao. Ina o tu vai tono lato ainga. Ia au kuso. A fe iwa se lau valu sfulu mai fitu. Tolu sfulu ma leono nei o tau sanga. Mama futai ma Filia. Fo ina mai le atua mo au. O te avese le atua. Au la le tusi e whamanuina swafa o le atua. E ui ai le o ona ma le matuitui. O le motusia o le mawhtanga i le oti. E te tonu lava lo ia i le whamamoe o le tangata. E ta ua, inisi o moli mau le nei aso. Le tupuanga mai o Filia, mai tonu sawa. Ia e whamalulu atu. Na tu ua i lava e Filia lo na ainga sawa e. Mato mafuta i tonu lo ainga. Ina ua mai Filia. Ma ua tu ngalo na mai whal mai ma o ai ina ua mo o mia se toto. Sa sfuma ta sita ngata na watu e tui e siaki toto. Ai o te maol a inga o le e so o toto ma Filia. Ai le match.
E se tasi o e so tanga o la toto me Filia. E na siaki fo i le match. Ai match ai toto a. O le whaamau anga na au fo ai mai le sua Filia moa. Ina o tūnga lona mai. O whai atu fo mai. E whinau mai fo mai e tauna screen mo mua au whatu le ai. E matcha o Filia. Ke mga e kui loa o koko nge mo Filia. Ina ua matua se ma whanau. Tamai tailonga lua anga i atu New Zealand. Ma rehe tamai hui i aina anga i atu Amerika. Fio whai aku e a Filia. E oi whawha malunto o lua. E o sa iri manuia. Whawhia ma whai. Whai atu a ina ua whatoa. Aumale onga. Ai lei whaipo ipo ma le lilea. Na ofo ia temi na whaipo ipo ai e lea ia. Tasi al upo a Filia whai mai. E mai maa. A mata o mai whafua wai kausi o lua. O le holanga Filia tono se o matu a inga. E se ma le loto alofa. E alofa ka whamahauni na i o matua. Tausi e Filia pe au mai ngei Samoan. E alofa whamahauni o uso mautuanga ne. Mala tu whanau. E ele upu e whape ai. A whai ai a veseina. Se tasi. E suia. The person or something will be replaced. Ai o te tautino atu nei taia. Filia will never be replaced. E whaingata. E amu ia oe pe a whai o loo e alala mai. O loo e sila atu me e tangai atu. Ato anga o lau whanau o na i o wano. Ai o te ioi mo o tari tonu. Sauni e le atua no whanga mo ia. Whamoe moe fo i o lau kerisiano. E iei le tae au e toi whilo ai ai. E mori la nganga whautai ia pati. Lau tau singa ia Filia. Luas futau sanga ia te sema o mawai atu nei. A toa luas futau sanga i mawtanga i vanga ia. Ma lua whautai lau tau singa ia Filia. E whaangalunga tā. O na winga. O tau singa o maua. E le ise mea e whale tonu. O le tangata kuka le tonu o matu aina. And she always makes sure make a ai. Ia ia re kuka I whai e le lau alu. E rawa winga e veola lo ngā umoli aina. E whaftai lo ngā ngai le tua. O tau sanga I tele na ia fōhai. Ma te mafuta ai. Ma Filia. E whaatai e lo ainga. O na lo o te wale lofa. Ia Filia. Whamalulu atu, whamali atu foi. E la ainga. Se matu ainga. Ina ua longo tala. Ua alu Filia.
Whapea mai le manatu. Pea watu se wa. Au lau upu. E ave ea. Ua umaha le tau pule tu ai vai a Filifilia. Nei aso. Whaawetai lo o tau anga lelei. A whai lava e iai se iota e tasi. Whaale tonu ai Filifilia i la o tau sila sila. Ia, whamangalo. Whamanuia mai le tua. Ia tatou umai le nei aso. Whamanuina pe le swafo le li. Ona Yesu, amen. Whaalimon o tautu mai whaile mori mau o le karisia. A ngā solo mai le mamalu o le AUVA'A. E pēia fōlinga mai e le tatau na whaia sa mori mau o le karisia. A le whaia whapewhea i le tangata o masaro na afu i le ngā luenga le tua. A talo whaatu i le fio mai o lo fio mai le anualo. Tiu mani tawai. Anualo le maputasi. Te ima anualo le matua ma le no whanau. Te leinga le whale sefuru ma le whale whaa. Malu ia te oele le New Samoa. E na watangi mai le whawhine o maupe nei. Whailo na tamā o la ulu no whawale ane. E tau wemua uso i lau tama. A whaatolo tolo i le papa e tau suru i luma. Whai mai upu a la ulu no whawale ane. E te tangi ea i se a. E sa saa sua o lau tama i vai o le no fofia masale murianga. E tangi ea i se a ua sa saa le ola ma le malosi o Filifilia i le whiau ma le ngā ruenga le atua. Ina ua tangi fo i le tasi tamaitai o taila lokua. Ina ua whalongo ua ave uma mamalu i a fatu manawa o polu. Ai ngalo lo na tali i o mua, lo na tua ngane o au mua le ulua i ali. Ai whai mai fo i le tala alo na tamā. Taila lokua, teu i alilo au tangi. Ia le aso lo tua ngane o au mua le ulua i ali. Le kalesia i ona nofo matavao, matapule, matafale. Teu ia lilo au tautangi, ua ave le tangata na whaia e le atua. Una ua manawa no whiau, ua tala fo i ona ofu whaale ngā luenga e tautu ai. Filifilia, e ua taunuu le ingoa, ua whaasua whai oe. O se tamateine na Filifilia, i le whiau ma le ngā luenga le atua. Tau mo whai atu ni vovonga o se moli maua le kalesia. A whai e le ngane nganea, e le mawhaia mātou upu o na wha matala le afu o le nei tuofa whine. I le whiau ma le ngā luenga le atua. Filifilia o se au na whawhine tau tua i tonu o le ngā luenga le atua. I o na whaiva mo na tiute. O se au na whawhine sa ai uli i le ngā luenga a siona tamā ma siona tina. Sa atu ato i ailo na mangos, e ai uli ma sa saa mai tua. A o sa saa whaiva o le au na lea ma le whaltua, i le whiau ma le ngā luenga le atua. Na au tau mai i le nei ngā luenga i le whasi ui o le luafe ma le wha. O iai Filifilia ma siona ali i le sunga i atu i wha le wha. Tasi le nei matawhale, whaitaulia lo la sao i le nei malu malu. I le luafe ma le fitu. E manatua pēa le nei au auna. E hao ina to e sea le tamā le ngā luenga, ma le whaletua, e whase e tua whainga ma motu ma le taula i malanga i atunu e mamao.
Ai tu ua mai le ngaluenga ia I mātou le ufai ngaluenga. O le tasi le wha moe moenga o le kālesia. O te whesili iai, o le ase tala au mātua. Pei o ia sa whaso tai le wā o le kālesia manai o na tua. Sa wha moe moe iai le au talamou. Sa wha moe moe iai alo ma whanau le team pese. I so se whaiva. A wā o se au auna. Sa tale nia na au mai ai le atua. E le whaangaloina le nei a whawhine tulou. Se upo e tō i a teau. E le whaangaloina lona le ngalue whaatumutumu lima. I to tonu o le nei ngā luenga. E le ngata i le mawhutanga tina. O whaiva I to tonu o le ao ngā susa. Sa whaamatua I tumu I le au talavau e whaima paresiteine I tausanga I tele. Sa tu I ai whanau o le kālesia na te ngafa whaamatua o whaiva. I le team pese. Sa iai fo ia mātou whanau. Na tuina ia ia mātou whanau, pesi ila na tā, pesi isa na upu, o le a lava le tuai ngā whaunga e whauai, le soifua ma le ona o mātou whanau. O I na taua tuai, e iai lo mātou wha moenga I le nei a whawhine, po le nei tina i a Filifilia. E uma upu, e uma o mātou mawhau whaua. E uma fo ia mātou tala, e ui na whaava atu ia I manatu. Le sola whaafua sei o le nei pele e, ai pule le atua. I le toi aso sā, na whaitapo I ngai le kālesia, na maua I tala ua taoto I le ICU le, whale tua ia Filifilia. O na wha maeva lea o le sauninga muli o le aso sā, ina ua maea. O na nga ia tu lea o le uauna mo le whale tua mo le paia o le kālesia, I le whale mai I whanga alu. Sa mātou whanga solo I tutonu e awawai e whamamae o I e wheiloai au ta oto ia I le ICU. Ma le lilo I manatu. Oto e teimi ia o le nei awhine. A whiawhi o le aso sā whamamae le kālesia. Ai maua le tala ilo na wameao le aso mafua. Ua whailo le manulangi. Ina ua toolo le matangi. Wa mia le soifua mo le ona o Filifilia. Mātou te toele le aufue le kālesia au mo le sulu mo le whaletua. O mātou whawhatai atu fo le kālesia. I le sao ngā o le nei tina. O lona sao sa ai aiuli, sa tua I ai le kālesia, sa whesili fo I ai. E o fo I lok tangata whatau wa atu atu. Sa o whesili fo I ai, teime tu uai na mātou le ngā ruenga. I lea mea ma lea mea. O lona winga o sa tangata sa ia mātaua si ulaulu ma si uato. O le whiau ma le ngā luenga le atua. A whai sa nofo mai tua o le tamaa whai whiau ma le whare tua. E lona winga ele I misi se mea I lana silasila. Ma lana maai. Whaftai fo I lau fionga I lau sunga tui wha le wha. O no le tātou mawhutanga wha le ngā luenga. Filifilia ai o lua vea matofi au ao ma le whare tua. Au tātou iai le whiau ma le ngā luenga le atua. O a ea ni ili mamate o le mātou tautua. O a ni whati a tamai. O a fo ini toi ulu e sa saa ile ili. E lape ai le kālesia I lo tātou tu no nofo e osi tā e. Sa uia I nā alu Filifilia. E te alu malo mātou loto malie. O malie lau whaalo alo. O malie sua o lau ngā luenga. O malie mata. Ua malia fo I la mātou whaitau. Whawhetai I lau nofo ai aiuli. Whawhetai I lau sao ta uau ngā ina. I to tonu o le whiau ma le ngā luenga le atua. Whawhoi mai ni lape o le kālesia. Wholauia le langi mama. Ia manuia le whai ngā malanga. Mai se fo I lau sunga ni whawhengainga ma le whaletua. O na wato e sea se tasi. O poutu toa I le ngati to tonu o le kālesia. Au se awhawhine sa o lua tua iai. Se awhawhine sa tua iai le lua ngā luenga. Lea ua ame sea. Ono le malanga le maliu ma le oti. Sa o whaalongo mai. O whaapere mo li mau o le whaiwhi au. Sunga le whawhengaina ia tau sanga wa ali. E mafuta mawhilia ai eili tangata e wisi mai. Kono winga tasi le au ngā o le whalitua ia whilia.
O lea ua mafutai fai feau. Ia mara tamaitai le sai au taforo la tu fali. Ia o matu tala ia. Ia maua foli tō whapa ia ila wa fionga ile anoalo te umana tawai. Tō whapa ia ile ainga sa au mara sulu. Te ngane fo ila usunga ile whawhia ngainga mara whare tua. Maua sofita ngalo tui whare wha. Tātou seu ia ile atua. E whaingo fia ai me uma. Ai ola le kāle sia. Whaim sa mātou pese. E aile malia lau sunga te tai au mau pele avanoa. O le ua tele tupulanga o mai mao. Tele alatou mele lei no maua ia Filifilia o vea ma tai o le tim pese. Ia le ua alu le nei ia fafine. E lopo ai atau vaia lau talavou. Le whaiva foi leo le tai ingo pese. Au le nei foi ia fafine o ia lava e tai mia pese le kālesia I whai ngā lotu. Nā tau te Filifilia pe tau te sila iai. Ui lea, e mamai toa, ai fotua I mai foi nisi toa o le whiau mana ngā ruenga le tua. O lau tau pese le nei le tim, tau te awalo whai, mo le nei toa whaapele pele, na ngausia lana mea taavili, au ngā lua I le whiau mana ngā ruenga le tua. Soifua. Luma, lo leo
mele ave sau pati e vi ai le tua le tai. E fa no no al tato mafutanga. O le aso fia le aso le nei o Filifilia. E le oti. E le taualo wa fine o le oti. O le to fa. O lai moe i ai le aso e. E ala mai ai. Ai o tula i atu i le awa ma le whaalo alo tele. Whatulou ma whatalo whatu i le. Ma malu ma le paia ma le mawalunga o le nei sauninga. Le fio mai o lau fionga i le sao. Lau fionga tawai. E po lau sunga fo i le fo mai. O le teitai o le nai tua le kalesia. Whaftai lo sumai. Whatalo whatu fo i le fionga i lau masulu. O le sao si o mātou a inga i salafai. Whaftai lo sumai tala mai au. Tātou mafuta whatasi le lei mafutanga. Kai atu pa i o lau whinga wenga. Le sunga i le whailau tusi au au le kalesia le iova nese i lalulangu. Le sunga i whawhiangainga i ana upu au mansuru. Wa fio mai o leo ia taita ia le sauninga. O le whamoe moe o su ua fine. Whaftai e tuai le mamalu pa io a inga uo e meise o e masani. Lo tau afio mai ma tala mai au. Tātou te mori mawina le wala au pa ia le tua. Ia Filifilia. E misia o ia le tino nei. Ko te le se mea ua misi. Ilo mātou ainga. Le ngata i le ainga. A se au matala leia le atua. E moni e matui toi le oti. E o ona. E ti ngā. Ai whaftai le atua. E ala ino nā lofa mai. Lona soa di mai ala ina na wha mawhan whanganga. Ua mauaia i maa ua le toa. Ma le maa losi. E ala i le lei asu. Le su atu le talainga i atu i whārwhāu. Nia Scanlan. O leo lo mafuta. Ma Filifilia. O lau whanau. Lato te tōlua. O te reta ua ni whaiawa. Ai o te ta ua o lau whanau o watari. O te re whaia fo i la pepe o whainga o whaiawa i e whaia i nu umawhio anga ma Samoa. Le whaiawa i e kua reu. E le whapenala. Lau tau singa i sau whanau. E pule rawa tui whare e rana ia me whai. A whai rawa e fia moe. A whai aru e te whao maru e maa. Ai sea. Ranga le whingi ngaro ngau rea tua. O le whanau o tofi mai le li. Tama wha pere e isi. Ai la mona le whanoa noi le mere i ei Samoa. I le sawa inga o tina ma whanau. O alo ma tama whanau wha pere isi, ai sawa isi. Ai atonu i eisa matua o na whaiesa mea wha pena o lana mai i. Leo o tau atu. Ta uaro watari o lau tama se whai awa o stou ainga. Nai wa aile na mana ia o le alofa ia oe. Le anu ama le mea te mana o ia ina te whaia. Whaftai tui whare wha, ele ngata i lau tau singa ia Filifilia ma le awhine. Ia lau tau singa ia te maua. Ua malie o maua loto. E alu filia ma le malie o loto. Ila na tau singa. Ina ua o le sale i wha umana maliu ia Filifilia. Te uso mai le lima le wabe hao. Ua urewa aia.
ua musia o ia o le taimi lea e ala ia e whailang kuka o le sa e nau ina ia lotu ia tā le taimi o le lotu ma le a o ngā sa a ua uma le whaile kuka o whanofo a lea i le living room o le whale mo uvawa ai o usau whai i le lau ai e masani o le sa whai ai ma tā tālang na pese na whailang kuka o le whaafitai le awhine po le whalitua o le ari hawa. Mea uma sa ngafa mai a. O se tangata e le tau tala. Le alawa le tala e whai atu iai ngā le nofo ama ata. Pe si atu fo iai lo uleo i ante ia e le aina pasta. Ngā le ata mai te ua ui e fu se mea o tupu ia oe. Ia masau fusia. E whaangaro ma tāo na uina. Ila mātou mawhitanga. Ai le eisi tasi e whaiso na roto. O tātou ioi na fo i le upo le atua ma le whinga ngalo le atua. E pule tō tasi le atua i lo soifua ma la uola. Ao le tā ua i lo loto. Ua anu ia i le o le tamaa. O lo ia lai mata mai o le sauinga lai whai mai lalangi. Sau whai le no whanga na tauti ngā i whe au ma le tala le leia le atua. Whai unga le tausanga le lei no tana noa i a Filifilia. I winga i tō whinga o le karesia na onga sa, wai whai a onga sa. Le stende o le utaravou, ai meise le taita ina o le tim. Pese le karesia. Le wha maa vai mai ia i tō whinga umaia. Mai te, tō mai sa ua manoa, sa i o malo roa. Vai atu iai. O le a lau whai tau le whionga pa ia le atua. Vai mai ea. Amu ia le a. Amu ia le au auna pe a whapea. Whio mai o ia o lo whapea na auna whai. Na ata lea. Ai wa o nei no wa. Wa ave le atua no na soifua. Wa atoe ave lo mafau iai. Atonu ai o le hala lea. Wa wha ma vai mai iai a tia ui o ne tō whinga uma. I le kare sia i mea na rue ai. O na o Filifilia o le aharu. O le aharu o ia i le no whaanga i sili o na mātango fie le usoe. O le ranorangi na rei e tāpenga i tātou. A o i le rangi lo tātou numoni. Ono ia vea le sa winga foi o le aso. Aso fia o Filifilia. Ta pena i lo roto. Ta pena i lo wanganga. A wai ai foi le aso whapea. Ta tau te manga ia i whapea lo ta ki atu nunga i tulo. Ia mausu pese i atu ai. Ia wao mai wala aua le atua. O lona o langa i le ngā ruenga le atua si tangata o te wha moe iai. Mea o le ngā ruenga. E tū mai o mātua. Lea la walu. Pei on mori mautina. Ma te fiu e whai ai o i whafo. E o i New Zealand, pe o i Amerika. O le tala lava lea Filifilia i atea. De. A mātou o huma o i kausi aurua. O vātu. Se kausi ama ua i lea tua. O lai soifua le li, mai le ai. A whai awa e o mai wala aua le atua, mano nofo lava i nei. Tausi o lua, mi ia le li. A leo alu. A leo alu, a tia i maua. Alu a tia i lona ali. Alu a tia i le karesia. Ia aua tātou te popole. Aua tātou te popole. Tā pena ina e tangata ma le atua o na rama tangata i whi au ma le tala le leia le ali. Whilia, tau ia ina alu. Ke ne toi whaalongo mai. A lek sila mai i le no whaanga i whola i aulo. E pāo na aulo o na loto ae pa i au.
Na ue sa fai mai mata mai a le mātou te whangai o tino. Anu mare malia o ngā ua loto. Whaftai lau tau tua. Whaftai lau tau singa. Ia whamenui o tele le atua i lau malanga. Toi whalwha. Lotu tele. Leo o te tala i le oti le lua whengai. O ai foi sesi o le ae koe Filifilia e te lua toa lua. O le mea na oe. Mea na oe. O leo o te tala. O le tala le tuspa ia te tala i le oti. Tala i le oti le whengai. Whaftai o leo e iai ma e mautinoa. O lau i le rangi lo whatua. Au te whanau noa a whaia malingi o tātou roi mata. O no le mawhitanga le nei. E wa ai atu wa ai mai. O wingan tātou rātou whaia. Ia, peo na ai ai le siwa enga le. O le alofa i o teine lea. E fia e tausika miti. E le whapito lana wa ai sesta miti. Ai manao awa ia e a maika miti a te ieta. E foi le si pepe na mato e kalesia. A o la vale se o lato ai ngai mai atu tu o lunga. E moe la vai na matau se ia. O le tasi le na me alofa le na tu e le tu e. Patua lea. Keke ai no tamiti. A siane tamalea. E le mawhai o na alu lea onga. Pe ale le rei lava lava ma le rei fai ngore ulu. E uma lona fai alu tu fai to e kama po e aka tu inu ngar Facebook. Aso uma lana lava mea nana fai. E tu inu ngar Facebook le aka o lana tama ina ua uma no ta pena o na la ei. Ma o na lava lava. Fili fa le lei le ulu so skua inga fili e fai ai. Ia no fo le leva ia tu mai ngā. Sau malona nana po e fa atasi la ata. Vai ku alu o inu ngar Facebook. O winga ia fa ngalo ngata. O fa tua lea po si o wa fine lea. Ia lo tato lo to tele ai ngai e masani mai se foi na i yo ainga mai savai. Ia toi mo bodi atu fa afta tele. Au fionga sa o mo suru. Mai se lo fitala inga tu fa. Ia mana yo tu fa fine mo so e o maranga mai. Fa manu ia tele le atua fe fo tenyo le atato wala mo te ai o no fanga no foi fa manu ia le atua le to maranga atu le fa popo fa tai lo fiona le angalo wa ele ai ai se situ a wa fio mai si mai lo fa singta lo fiona i sa o stato ai nga i pule le ia o le wala au le atua i le fine fa manu ia le atua i lo fiona i mau le malos ngata ilea o le tomu fale ngana warfe au male tala le lei o lo fenga yai ia maua bere fa unga mai le fa tai pa ia la fenga venga fa ta yatu le fa lo tu sa wa ma to kalsia mana mai Samoa fa tai lo mana tu mai ngata foi leo le sunga to ina ya fa sio au kuso to ina o le rofa tu noa ya i Samoa fo leo tato mafuta mai se la sunga i te tai o ina tawangai ole la foi tai tua nga gema pa tai lo sumai tala mai ao o mawalu ngai le lei sa ninga i le yaso pa tai foi lo fioma tofa le o fai misui o tato o fai nga gema i le sa ninga i le o le fatua le ni a ma lo fa tai tau ina ia fa nui tele le tua ma ia ia le le yo le tua i to e o le sa ninga ono Yesu amen. Ia, amisau, pati mi aile tua. Tango eu tangata na eu tafa mai fai o te pole lela uma on sai, lela uma. Ia, afta yatu i mori mau soifua au ono filia. Ia, au soifua mola i le olanga nei tono le ainga. Me se foi o le kane sia le tua. Ya lo ngana lo ai fa te atu ya to uma sa mori mawina ya soifua ole
tua o le awa, e au whaafonga le langi me uma. Ta sia le mori mau no fia whaalanga longo mai eia. E o le mori mau o pati. O le mau al tamalo tui whalwha. Wa tele a sauninga whapenei Samoa ia mato. E o ai whai whiau. E o sauninga o lona whaletua, ia, e sauno i lunga i whai mori mau. E alu mori mau whamai o tele, tu e fia whai tōrua. E le tu e whanua ina lau tōrua. Ai lua ava i aso ava i atuno whaatoru mati. Au mo whale mo whanongo longo mai. Le ai ma se tala tui whale whao. A whea ai pe la tui whaise stolua pe tau tino e awa pe o. Ore ka ngaka saora le la. Ka ngaka saora le la ma le avi o tonu a. E au whape leo ke saura i rungo. Ka ngoro whaakanga i a kui whale whao. Au malona tanu nei filia e aru lo e so tōrua. Ia lewa whaalonga mai longa whaatanga e taitai o lona tama. Ia vi ia leri. Ia rei kai ar ka maro. Koko e malosi kakare ari. Awa. Sorry. Au le tui o le o tia ti ngari. E mo ia la o le aso fia le aso lene. Au le tui o le o tia ti ngari. Pena len fai tau eile. Tu si le al fai salamo i le amatanga o le sauninga. Mai tā vita. Au e ua mali liutoa. Ua mau ai au penga o le taua. Whalonga le sai a tā vita fai mai. Maunga o kile poa. Au anda i toi ai se ua. Upuna o le sai a le tangate uina i loa o le aso fia. Le aso e oti ai le tangata o whailoa i ma le atua. Au saa fia finga le nao le tangata e tau atu ai le ti ngā. O le mafutanga motusia. Mai mato ai ngā na po. Oi la i vinga mai ngā le sauninga wan mato mata mai Samoa. Tele o me whai nei. Patu tele i loa. Ia lai. Wanu tangata lea. Lea se mea nole i Samoa maupolu e tupu i nei. Ia ono o le media lea. O le video a AUVA'A. Ia e whaawitai lea tua. Ono le sai a tāwita e le sai ono le mafutanga. Ai sai ono le tangata o ngā. Ta umai woti saulo malana whanau lungo le maunga. Tu i tino matanga. O misi e tāwita ono le tangata o ngā. Ilia. Laia le lofa mai nata masi an whanau. O le tele o taimi ma tele. Au tele tala noa mawhiria. Ai umalona tala noa i leita mawhiria. Aluatu i leita whai mai. Laia lofa mai whiria. Atu whea mai. Mātala noa. Atu na vili mai ea. Vili mai po ale lotu. Vili mai po ala o mea alofa mala utale. I le po na tau atu ai ua. Ma liu filia. Se fan ono anga i a ma ua ono ma awa ai atu i se oa tali. Tangi ia wewe o vili ti ngā. No le tala ua watu. Ai uilea. Alu malo woso na ora fa tali mai le tali uta. Le lang. Anga le suie se tangata le upu ale tu. Amu ia lea au auna. E maua mai e rona matai. O ngā lue ma au auna mu wha malosi. A uma le pese o le au suina e le whanau.
Teimi o tātou tausanga mo tātou manaonga. Saunia I sunga I whawhenga I a tau alai. Manuia le tua I loto. I nei tai au. So
ai le whaia le tātou te tālo. Le lei mamau atu le masina o tua naina o tua lai ai le kule la anei. Mo mori atu le whiau se tala se perfecta o le iloa le mea o le awhai. Whai mei leo perfecta o mātou le iloa i le au tau po whea mātou o iai. Le tuai, o mātou whasanga atu i ate oe. Malo onu sa. Whamaoni onu sa. Onu sa i whano noa. Hallelujah. E le whaingo fie le manua. Ai toi manua fo. I se taimi la kiki. E iei toa o le tino. E iei fo i toa o le ngā ruenga le tua. Bōti le toa a Filifilia. O ai a whao ngā ina au penga na tau ai toa. Le ala leo le whai mai o le tūs pa ia e o maliu mani liu toa mau au penga le taua. Sa ili se koa e whao ngā ina au penga. Le anu whalonga tu nei mori mau e alofa. Sa ili se toa whao ngā ina au penga le toa woki. Se o tātou te talo. E ama mea uma mātou te whaia e mātou te matau i a te oe. O le aso e fia ai, o le aso e pese ai, o le aso fo i e whanono ai. O le taimi i malona mafuanga, o le aso fo i ma le mea tupu ai. I le nei tai au le kua wa ufitia, le malu e maisi o le paia i ainga i le au pōngi sao na o lau wala au. I le aiso mātou loa koe whaia. A wawa mātou loa mo o mātou taitonu o umana e whai loa i o mātou tangata. O le oti o le ave wheau lea le ori ma le fia. O lo whaitari mai le langi le ori mo le tangata. E ala leo lo wheatalai le kua e ala i lau wa whionga pa ia amu ia e oti. Oti o ia te oe. Ai sea. O au ngā ruenga le tua. Ua tu ua. Wa whaia se malolonga. E muri mai a te oe mea le leina e whaia. Ta maali nei ase o ilawa na mātou wawa ai e le whaingo fie le tau o mātou i e le tino nei. Ai le alo fie ai se me te whaia le anga o oe le atua e pule au au i mea uma. O lo fina ngalo e malele lea i so se taimi so se aso. E le ai seisi o mātou e tū matite. Ana na mātou wha whitai ma mātou wha peifo le atua o mātou malama lama o mātou loa. O le tino nei mātou te ilo ai le mea mātou te oi ai. Ngā ruenga le lei mātou te whaia le atua. E muri atu ia i mātou. E muri fo ia i la tau na whalongo longo ma wawa ai ai. No pia i lau whanau le nei asa. O e no tau ma mau, ma langa ma mau mai le atua. O na i fia au ai to e sauninga o le awhine. Tama. Fusia i mātou le file muma i ato. Sitaimi mātou te whalongo i la upu. O nisi mea o le amuri mai tā penanga nei asa. Mātou lafua i atu oe no mātou kua. Tama e le tau nā tia i nei aso. E nisi o au na. Tama li e maise o whasau sao a inga. Pa i au tū malo manu mafio anga le tua lo malanga whatasi ma le awhine nei aso. Le kua no mātou ki kano. Ia iai le file mu lo lātou sa. Mātou lafua i atu fuafuanga tā pena. Ia au maia se tau le lei le kua. E toa file muai me uma. Mātou mafuta manisi o au na. O whasao sa o ainga. O au na le atua malanga ma mau mai. O tina o whanau o ilato uma o tuua ainga ai o mai. E ale vale alofa i le tino nei. O na mātou talo le kua mafuta i ate oe. Ai vala fo i ma tā pena whatasi ma lau fio i le teime toi fo i ai. O na mātou te talo lea no mātou kua. E iai o mātou man onga tu pito. Ne kua, anga le lei ma fisosoani ila au na le kua. Sa tau se li i martinalea. Wana ngā wenga le lei le tua sa fai. Ia whapena o na ola isi anganga i atea. Mātou tunatula au na le sunga le foma e martina. E le whaingo fie.
O le tu ia le oti e tinga ai wa matou malama o tu atu le oti. O lo iai me le lei wa umo na tapena ina i lau fi. O le oti le mutaanga. Praise the Lord. O matou te tonu le tu e peo na iai le ne yasu. O ala ia matou te toi fo ia tua ia toi. E ui ina matou ola. Ai matou te ui atua i le malanga le maliu mane o ti whamanuia oi le ne yasu. O ani o matou se seni upu manitala le tua sala lafo le tu sai me sau whaafua. Whamangalo lau whanau. Whauau fuafuanga matapenanga le ne yaso i lau fio. Whamanuia oi le tua i le amataina se i oilo na whai uina. Tu mau mafo i ate oilo lava vi inga o no Yesu. Amen. Amen. Praise the Lord. Ya, te atu le sunga i whawhenga. Ya, le Samoan mulio tantou manaonga. Tatono nei vaenga o le tai o le la tatou sauni e whalongo i le upua le tua. E se ana fionga e so soni mai ai tantou. Ya, on whamai ai le o tatou. Sauringa la le tau sua special au. Ya, le lantu ina sawa tu i le sunga i le. To ina le sunga ia whasio akuso. Ya, o le to ina le kanesia le lofa tu noi petikoso. Ya, le usauni le ufa manosi mo i tantou. Ya, ina nei vaenga o le tai au ma le nganga whaloalo. Ia viele tu ne vai ngaraso. O te manatu. La mele fai sina o tu la inda. Tu la i mai fa alolo au. Te no fai sina leva na e lana. No mia lo tu la. Ia fa aftai na la mai lalo fa aftai lava. O te tua mane ava mane fa lalo. Mole toi le nanga fa aftai tele le suna fo mai Aumale. Ma se fo ele tina vai fi au ya mo. Ono le ava noa ua fa tanga i tuat pula. Ia o te fa malosi ale le fiongo pa ia ne tu. A on tato ye nei vai ngoraso. Ia ono le bala au ore tu i le fine ia pola na onda. Tai fo ile tamati tai si matou fo i karisia. Ia le pe ona fa sa o to la nei fo mai fo i ia ono le baftanga mata mo fi e wa fa yon tu la e to ni fa fa ye nei vai na so to ya tu lu sunga le fa vendia na upu ia por fa la tusio le tato e karisia nei por fa o tonga ia ono le noa te manate ne to fa te le se fa mtalanga wa te manatu ai longa o fa pe si va en o lo fina ngalo ngai te fi fa lo longo upu o le na ba o le tu spai tau le fa malosi mo tatou nei va en o le fiaf pore va en o le o tai au o le tu si le fai tau ina e sunga na wa o le nei tai au lo ko ni to no tau pe lima so mai le fai upe lua a wago mātou loa a whai le petia lo mātou whale a pitanga whalau ua ia te mātou le whale mai le tua o le whale e whai e lima a o le whale e whawau. O te manatu e te relo sila fia li tūlanga lea. O le tua a sauri le tua e fau ma fau sia se mea e au le tua e whai mua le unga e foi mai le tua le unga wa umara ta pena le unga ona saura le tua a mata e le pai o tatou te o a mata se mea e tatou te le lope fa pe fe le unga a le tua e ta pena wa mua le tua le unga se mea ona saura le tua a mata na matanga o tangata ina fio pa ia le tua le mua pe telu on ta upu mua a mata fai tal fai upu e suma valo fai upu e luas fulu fa mai le fio pa ia le tua a le toto taua ke riso pe o lata mai mamoe e le pona le foi sona le anga na sila fia lava ia ana mua e le fa ba ina na lang ai ua fa ai mai ona pona e ngatai ono ole tanala mai ma ule tutu watu le tayao nei ono winga e le soi fua mai o e mo tuatu tayao nei wo umra ta pena ele tuo lo tato yunga wo umra ta pena ele tuo lo tato yunga wo umra ta pena ele tua le fa o tanga ma ta ulanga mo tato
ina ia tātou maua na manuia ma le ola e whaapau. A o mai na le oti a te tātou, na tātou iai le whina ngaro le tua, ina ua tātou talia Iesu e whai marima whaola, wha mai la apostolo Paulo, ora oti lea, o loo manuia lea. Ora oti ora manuia. Langa wa umana tāpena e le tua le umana tangata. Ni o peo tātou iai ni tai ao nei, i tātou mawhtanga peo na saunoa le tai tai o tātou e karise nei, e lau iai sona whanonoanga, e ui wa misio no na mawhtanga, a ora ole o sanga, ua e langi i le awawhiri a Filifilia. Aisea, langa umana tāpena e le tua le unga, a e le imaliu Filifilia, o umana tāpena e le tua le manuia ma le ola e whaamau. O le tusin tātou whaitawina tai ao nei ma tātou whalolongo iau whaitawina le wao. E pei whaulinga le tautalanga por tutusinga na apostolo i le karesi konito, pei e lua ni whale apitanga. Whamai le tana apostolo Paul a whai, e le petia lo mātou whale apitanga whalolangi. Ua iai le whale ua mata pena e le tua, whale apitanga whale langi, ua mata pena e le tua mo tātou. Ua lua whale. Arve sili mo tātou le tai ao i le nei vaenga le aso. Whape whea o na tātou maua le whale lea ua umo na tā pena e le tua. Wha mai le whionga pa ia le tua o le whale le i whaia lima. A e whawavau a o le whale i le langi le whale. Te loa e tātou le te lelu si le whia tūlanga nā o tātou tangata moni lava o le nganga e leo le tino. Tino lea refa me apostolo Paulo o le whale laulangi. O le whale laulangi, o le tino lea. Whamaila i o le whiunga pa ia le tua a whai, e le petia ma whale ngaina, ma hoa mai oti le tino lea, le apitanga whale laulangi. O te lepo pole i se mea, langa ua iai le whale langi u saunia e le tua moa. Te loe mana iai o le tare apa le tangata o tā vita i le salamo se lau suma le ono. Whamai le whai upo e iwa, whamai tā vita, lo wanga ngai, ia e fo iatu i lo mapusanga, au alofa ngia mai oe Iova. Whamai lo wanga ngai, ia e fo iatu i lo mapusanga, au alofa ngia mai oe Iova. Te ilo oe o le oti, o le mema tui o le mapusanga. A o le oti, o le mea sila no tui, o le ho mai o le oti, e rei tāpena ina tātou re manuia ma le ola e whaapau. O le mea siri nao na matui. E ui ti ngā le oti o le mawhutanga. A le mea siri o le ti ngā ma le matui mawae. O le hoa mai o le oti. E le mua tātou le whale lefa me la apostolo Paulo. O te lepo pole, pe whale ngā ina o whale pitanga whalarulangi. O te lepo pole aisa, langa lau sau ni e le tua le whale langi. Pame o le whale rei whaia lima. A le whale e whamau. A le whale na whaia le tua. Whamaila le whai upo e la whiongo pa ia le tua e tusi lava nai lo ifo. Whai upo suma lima tusi nā salamo salau suma le ono e pa suma lima. E sili i le manatu o le tua. Le oti o ona tangata ami o tua. Whamai e sili le manatu o le tua. E sili le manatu o Iova. Le oti o ona tangata ami o tua. Te manatu o le upu tai aone e le toia o ngā mo Filifilia. E tau ia no whaapai atu ai se whiaua le tua. A vea le wala aua le tua ma tātou mai. Tātou te mafuta whatasi mo tātou. Mafuta whatasi mo tātou aira matango fio le tua. I toi aso o le whine a Filifilia. E whai mawala e whaamui ai le tua i te tātou. Ta pena i tātou. Whamai e sili le manato Iova. Le oti o tangata mi o tua. Aru sili o nara manato o Iova pe awhai oti tangata ere ami o tua. O lale manatu le tua pe oti tangata ere ami o tua ere iai Yesu rono langa. Le tioare le tangata o apostolo Paulo a mita na apostolo Paulo mero lot. Whamai o sauni o le oti o lo munuia lea. A le ola e whaamau o sauni e le tuamoa. E lua la fale e le umil na uma. O le fale mua mua o tino lea, lea tano la apostolo Paulo. Whamai o le fale a putanga whalalangi, a o le fale o iei ti ngā mawhenga tā. O le fale lea, e maua na maisuka.
le fale lea e maua koko maua runga. O le fale lea e le anga i kinis. O le fale lea e maua ngungu. O le fale lea e iai ma i e wha mātoto fale lea. Lea le wha meira apostolo Paulo o le fale pitanga whalaulangi. O le fale pito sili o le whea ngai mo whenga tā ma tinga. Fale lea whea ngai ma tinga. Yo tele wha whita uli. Fale lea oso i fwelu tinga lo whina ngaro lista ngata. Tinga lo ma whau lista ngata. O mai lo le fie lista ngata. O mai mo pole ya o eisa la ngare no fo to fale tino. Fale lang. Ai ala le fale lang. Te roa tato wo nei le whaalinga nai fitu. Mana ia o tala le whiongo pa ia le tusia. Le whiongo pa ia le tō tusia whaalinga i le whale langi. Ma tau le tolu mea na talo me la apostolo Paulo wha mai o le whale le i whaia lima. O le whale mai le tua. Tolu. O le whale whamawau. Te roa le whale whalaulang. I le whamawau. Ua na o se paenga e rente ai le tangata mondi o le nganga. A o le whale lea ai ere teimi tātou te whiotia. I le iso tātou e tū maulaulangi nei. Whale lea. E le whamawau le whale whalaulangi. A o le whale langi e whamawau. Whale langi e whamawau. E le to le shot. Le la tano tala le whiongo pa ia le tō tusa whalinga nai fitu. Na mai le whiongo pa ia le tō i la tau fōi. O lo luma o le tamai mamoe, luma no whali o le tua, le mea e tamai mamoe. Whamai o lo la tua, whamai o lo la tua, langa ma pesi. Whamai o lo whai tau loifo whamai, e le to e fia ai pe fia whenu. E le to e o tia e se la. E le to e fita iai ma tia ngā ma whaingata. Whamai la ia o la henga na loifo, le whionga pa ia le tua tusi o mana whalinga. Whai mai e so roi e le tua, roi mata i o la tu mata. Vai lan mon man ai o le fale falan. E so lo ele tua lo mata. Ele to yese tangi, ele to yese fano noa, ele to yese tinga e fa meia. La to te ala langa i le au marpo oli ma bebi i lumba no fali i o le tua. Mai le fiongo pa ia le tua po le famalosi mo tatou le dei vaenga e ala tatou mafutanga para au le tua i le au fine. Ua iai le fale whaavau o saunia i le tua mo tatou. Ua iai le fale whaavau. O le fale lea, o le fale whalaulangi i le whaavau. E pala iai te mi umai. A ua iai le fale whaavau o saunia i le tua mo tatou. Whamai le tala o tangata a Yesu i ona usoo. Na e maua le tusia Luka, sumar wha. Whamai ana whape le se me nofo i o tau. Se manu o te haru, se hau se me nofo i o tau. Whamai loa mai Yesu rau so. Wo tau loa le mea o te hau iai, wo tau loa le hala. Ai whamai tangata o toma ia Yesu. Whape whio na mātou loa le mea te hau iai, whape whio na mātou loa le hala. Mātou te nei loa le hala. Wo le mana puta rau so mai Yesu. Wo le mana vea mawhai ma tangata lotu. Ala whawhita hauni, e rei loa le hala. Whamai loa mai Yesu, wau nei o le hala, upu moni ma le ola, e rei se tase watu tamaa. Pe a whai e leu iatu i a teia. E le mawhai o tātou o le whale langi, pe a whai tātou te le hui a Yesu. Whamai loa ila loifa ma mai Yesu, o tau lorta maa. Ai whai mai le tala a Filipo, Yesu, mātou te le lorta maa. Ai pe a whai loa marta maa i a tei mātou, rangata i leo la mātou mana. Whamai le tala a Yesu, i a Filipo, o loa ne iai, o loa na vea e whai masoo, e te le lorta maa. Whamai loa mai Yesu, o lewa vai mai a tau, wawa ai tama. O tama o tau i a tau, wa o foi lo tau tama. O lo mana onga foi a tau, i o tau iai pe o na iai au. I e tau o tau tama, i e foi tama, i tau i a tau. I e whamruia mai le tuho nei vai angare, o le tatou mafutanga o no Yesu. Amen e amen. Ya, ame sau pati ni aile tua ile. Le taiao, a taiatu i sunga toina. Ya, mo le upa malosi le tua mo i tātou. Ya, tātou iai toi sauninga, ya, toi tūlā, ma toi minute. Ya, o le wharetua o le ao. Ya, ilunga o le neifo ngā ele ele o le tātou whamamai atu lea.
ia whaaftai atu fo'i tātou mafutanga, ia ono le lava pale, ma le lava on sai, ia ua mafuai nei umale manuia sauninga, ia mo toe sauninga I nei tai au, ia ono le tātou mau pe o le tō vai, ia o whanga solo toe sauninga o le tapuenga, ia o le wharetua o le awau, whaaftai fo'i le sunga I le teitai awau le kānesia le alofu tūnoa, sunga I le sao, ia tawai, elia sero tawai, ia I le sumai matala mai au ma tātou patipatia whātasi ma mori mau, toe sauninga o le awhine ia Filia, ia o le tua whine, o le tina, ia o le auna le tua, ia o le wharetua o le awau, ia I nei vaenga o le tai au, whaatai foi, pa ia la slasi, tātou mafutanga, sili whaatai, ia lau whainga ruenga, ia o le sa tāpina ina, sauninga, ia ma tapuinga o le malo le atua, ia tātou te whaamamai atuai, ia I tātou a whine, ia po le au au na whine a le atua, ia o le a whaauau toe sauninga, ia o le wharetua o le awao, ia I lungai lona tūma mau, malona o le osai tu mau, ia pe a mai a le talo, ia on tātou wanga, ia tulole ilunga, ia whaamai ai, ia sauninga. Ia Aumale talo, ia ona sumailole o tātou mafutanga, a inga maumea mamai, ia mai e pele, ia whaamamai le wharetua o le awao, ia ona tātou wanga ia tuailolea, ona toi sauninga I lunga tu mau tama, ia foi atu, matu mau atu, le vi inga I lau fio, whaafitai lau upu sau mantou whanangolongo iai, whaafitai ona o tangata, whaafitai foi ona o tāua, ma ngā waa, ma tāleni, ma mea lofa, na e tuinga I tonu o nei tina, ia ua avea ma whaamanuianga I o mātou loto manui tau, ia o mātou maua le manosi ma le ola, au na pea mo oe o le mātou talo foi, whaafitai tele a nganga pa ia, ona o lo teimi whaamanoa I le mātou sauninga, o uli masawai, masawa mauli mea uma, ia whai mala ei o lau fio o le mātou tua, tāwhi mala, le whai ngā malanga, lau au nei le nei tai au, ai tāpe nei nai o mātou loto, ia I fo I le mātou waso ma le teimi, e te mala au mai ai ai mātou, tātou pēa ma lau fio, to engo toi o le sauninga, tele ma ia maulunga ai sovi inga, I lo suafa Iesu whaola o mātou ole ma mala au ai nei, mafutanga ma oele ua mamaya nganga pa ia, nei masa umai o I le whaamau lava. Amene, ma amene. Ia, sumai ma talamai au, wa mamai a Filifilia, ia on tātou wanga ia tuai lea I lunga I o, ia e whaumai o no toi sauninga, ia e tāua le whaamavevave, whaamole me whaanatinati, o lewa na fiatimu, au whaatali ia tātou se umona la fuai, tino ma leo Filia, ma le nganga whaaloalo whaatai.
We
sa. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. Can't remember a day when you weren't around. You were
Nga mulmuli ko sa mga awo magtinere tuwa iba nga ayaw uwe chifisi wa ule mua male ule ola ni lama sa uwot am tafoi o te ola e wha mamlau o ia te auki o se oli maleo awa e fioi fo mai langi le rina male alanga male leo le angi MC male pua le atu mo foi ona toi tu mai o e wonti o ia te isi o fai atu foi o ia na usau le lama na waa mai le manawa o lo tina o le au foi atu iai o le lama na waa na foi na mai a Yehova o a me seina Yehova ia wha manuina le suafa o Yehova e a ofu fo i le nei tino i umale i le tino o la pea. A ofu fo i le nei tino oti i le tino le oti lang. Ua whao matia le oti i le manu mano. Le oti e fea o iai lo tui. Le tunga maue o fea o iai lo manu mano. I le pule tonu ma le alofa muti male alo tātou atua. Tātou te tui nei whai le tino maliu o le au na fine a le atua, o le tina, o le tua fine, o le au na le li, i lona nofo anga mau.
Le lefu i le lefu. O le fuefu i le fuefu. I le whamoe i lo mātou wawa i atu lea i le whaetu i le asu ngā taanga. A tasia i mai lātou e ua whātisia e leli. Toi whātuina i lātou i le ola e whāwaru. A muia e uoti o i le ali. E a mata i nei ona pō. Le lava ua whetalai mai ai le anganga. Ina ua lātou mālolo i a lātou ngā luenga tinga. O a lātou ngā luenga fwoi e muri mai a te i lātou. Le a tātou usu whātasi pese mānei a le lang. Tātou te whātou whātuai. Ia Filifilia i nei vaenga. Bless. Se tamai tumu i le alofa tunoa ma le alofa muti vale. Ona o lau fio e te mawhaia ona whaamaise i loto o e ua mawhatia ma loto whaanoa noa. O lau fio e te saunia lau alofa ma lau file mumon. Whai ma whaamawhana whananga i loto o lau whanau. O e ua mawhatia ma le whaamau. Ona o lau wana au e pa ia tumau i ante o e lau vi inga. Tumau na mātou whatau waa. Ona lo swafa Yesu faola o mātou wala ua tuai nei. Amene o le nei, ia iante ia, nā te mawhaia na leo ina iante o tau, ina nei pāu u, tu ina atu iante o tau, o le pōnā i luma o lona mamalu ma le fia tele. Ia i le atua poto e toa tasi, lo tātou faola, le vi inga, ma le mamalu, ma le malosi, ma le pule nei o na pō, ma ia o i le whaavau lava. Amene. Mamene. E manuia lau malanga filia. No. Ole holanga filia tono se mato ainga. E se mane loto alofa. E alofa ka whama hauni na yo matua. Tau si e filia pe au mai ni e Samoa. Fama hongi o uso mo tua mane, mana tu fanya.
Ai o te ioi mo o te tolu. Sa mia le atu no whanga mo ia. Pa moe moe fo i rau kerisiano. E ei le tae au e tui whenua ia. To